аракхийсам яц цо маршо. Цхьа общий цхьа нохчий баций, шу нохчий. Хьаюьйлуш любой наг воккха. Тха ялх хаттар делча, дехьа ма кхуьуш, нохчий йоций, шу къотӀа суьйли, и вообще проблема яц тахана дехьа. Я шу бузалба йоций, я шу цхьа а Делах тешаш йоций, шу юкъ буя атеисташ, буя суьйлай, шу юкъ вай доказать до любой, просто шайга дӀаделла долу хаттар дац. Цунах я динехь, я нохчаш дала ма дезара, цхьа жоп ло шаьш нах хиларш. Вай дӀа ма гойту дуьненна, шу нах йоций, я цхьа бусалба йоций, шу къотӀа йина, суьйли йо, доказать до любойчунна. Ну, просто шу, и шай хӀуманна тӀехь, цхьанна хӀуманна тӀехь жоп долчу нах яц. Цхьа проблема яцара, просто шу елахьара, цхьа адамал, цхьа хьаса ца хуьлу адаме, шуьца балахьара. Проблема яцара дуьненна шу хуьлу дӀахаийта. Шу и тиллаги чуьйла лелаш ю. Цхьана дуьйнаш юуш вукхунах, кхиэг юуш хета, шайн хиг лелош юйла лелаш ю шу йовсарш. Ну, пайхамар, маликаш, Аллах, Лубянка, ша вега шуьца чи нирма аьлла шу тахана. Ша даг шуьца долуш а нирма ю шу, нохчий дайша охьадина хӀуманах. Цхьанна хӀуманах чекх ма ца йолу шу. Это же, шу Аллахе галваьжна тахана гуш ма ду вайн. Шу дине галваьжна, шу галваьжна. Цхьа проблема яц, просто хьаюьйлуш, цхьанна хӀуманна тӀехь чекх йолуш ма я, я шайн дин тӀехь, я цхьанна хӀуманна тӀехь, къотӀа йина суьйли, ца аьлла шуна кхин хӀун эр ду. Лайш еш ма яр йолу. ДӀаелира, хаза хенаш, дӀаелира шу. Дуйнаш юуш, Аллахах, цу дадин пайхамарца бан, уже шу дуй йоций хаьттон, дуй баа гӀарба мегаш хилла шу дуьне. Кхин шу вообще цхьана шун шайн хӀума бух бала деза. Шу бан бац иза. Ямарт, пришман доху, шаьш ма дар долу. Нотариус вало везар шу боху? Не, рукх, ло агваличи, хай рукх хуьлу шун, да? Суьйранаш ю, чуьйла лелар ю, кхо шиш цуьйр ю. Нотариус везар. Пайхамар сан тарафал деш, музаммам вуй хе. Гарзнаш ю, чуьйла лел. Иза тотах ма ю иза. Юха шена чу са деш, нехан зударий бойуш, церан боьрша нах бойуш, церан зударий Ӏабалош, царах наложниц беш, Аллахо магба бохуш. Это уьш царна тӀехь и бгӀийла, и буьйхал лелош лела, иза петух ма ю важа. ХӀорш йолу петух ю шуна иза. Это кхин хӀун хир ю, Дела, Далла тӀе и буьйхал шен юьйлина лела. Иза петух, хӀорш йолу тахана хӀокху чу лелаш йолу петухаш ю, иза ю-кх иза. Реинкарнация этой петушни. КъотӀа йина суьйли ю-кх нохчаша герой мила хила веза, дӀаяьлла хӀума мила хила еза определять деш. Къонах хилла кхин. Вай къонах муха хила, собар де, собар де, собар де, алла, вай хӀинца юха дер ду, вай дайша хӀума ара къонах. Ямартло, кӀело хӀун ю нохчашна юкъахь? Хьан дийцийша? О, хӀинца тхан хӀара къонах ю яц, дӀагойту шуна. ХӀара пришман доху яц, и 20 шарахь диц, кефирш юзайна, юстайна, хьакхий буйгӀа неблагодарный суьйли. Это нохчо ю аьлла, хьаеана Москва йина йолу къотӀалла йина нохчичу ван цӀа яьхна йоцуш йолу. Шу тахана а муха ду хьаоьхуш, нохчичу ван паспорташ дохуш? Шу суьйли, шуьга луьйш шуна, шу нохчийн мотт хууш, шу хуьйлал йолуш, шу пришман дохуш. Шу муха йогӀу хьан гӀалахь паспорт доккхий? Миграционный, туй, ахча дуй, хаг дӀалой, шаьш нохчо йогӀу, хьан муха ихна шу кхуза десятки тысяч? Шу къотӀалла йина хӀума шу а нохчийн хӀума дӀадоху ца юьтуш. Это, шайн яр педофил эцна, шайн цига дӀагӀойш ду, я ма ю шуна Афганистан ю, шайн кхиболу цигахь ве шайн герой, герой ум ма ю, шайн лохар ву аша. Это шу. ХӀара тхуна ца оьшу иштта геройш, тхан дайша чӀир вуьйш шен, чӀир, шен чӀирхо дуьхьал кхетча, герз ца хилча, цунна чӀир оьцуш ца хилла. Это хӀара хӀун ю, я хӀара пришман доху, йогӀа къамел таган тӀе ял, тӀе кхетта, корта баккхар. ХӀара ю герой. ХӀара къотӀалла йина хӀума ю, цхьа герой яц, ямартло, кӀело ю. Аша тахана а йийр яра шайн ницкъ кхаьчча, яа ю аша. Ну, юьхь дуьхьал шу цхьа хӀума листа нах яц. Это шу цӀа луьсташ лелла яц. Шу къотӀалла йина суьйли ю. Шуна и ца аьлча ца долу, шу тхо дайши мал долу хӀума бех деш догӀу дуьненна хьалха, кхетий, хӀара цхьа педофил аьлла, аш яхка а яхкина, хӀокхунна, короче, хӀокхунна охьата. ХӀа? ХӀара ду шуна, кхетий, шайн кӀега валлиш и педофил. ХӀа? ХӀара ду шуна. Тхо цунна охьата яар ду дац. Когда в следующий раз кто-то вас спросит, а что же такого героического сделал Дудаев? Можете привести в пример это. В декабре 1994 года, после неудачного штурма Грозного российской армией, Кремль понял, что чеченцев нужно снова депортировать, а Чечню заселить русскими и другими народами. И был придуман план депортации под видом эвакуации. Дудаев это узнал и остался защищать свой народ. Что потом случилось с русской регулярной армией, все знают. Планы страшные. Меня обвиняют, что якобы я ложная, даю пропаганду, информацию. Не я подписывал план эвакуации, так называемую эвакуацию, а на самом деле план депортации. Вы можете ознакомиться. Вот решение от 1 декабря. И посмотрите, что в этом плане. Куда эвакуируют граждан Чеченской Республики. Пункт. А обложку можно посмотреть? Пожалуйста. Запомните, распоряжение номер 1887-Р от 1 декабря, город Москва. За подписью Черномырдина. Секунду, подпись, подпись, секунду, пожалуйста. Печать. Где я напишу? Есть. А вот план, приложение к нему. Читайте пункт 8. Организовать размещение на постоянное место жительства и трудоустройство беженцев. Депортируют куда? Саратовскую, Волгоградскую, Астраханскую, Оренбургскую, Ульяновскую областей и эвакуированных под видом эвакуации. Сперва ракетами, бомбами уничтожают здесь всё, выталкивают отсюда людей, это называется беженцы, их эвакуируют, а далее на постоянное место заселяют их туда. Вот очередной план. Это копия плана, все пункты взяты из плана депортации чеченского народа в 44-м году. И хӀунда чу кхоьссинера, хӀей, шуна ца хуучу, хӀей? ИбрахӀим, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда, массо а марша вогӀу. Ма дуй кел. Дела, ма дукха бу сан уьш. Бамба бохуш верг ма вацара. А, Тайсон бохург. Марша вогӀу, ИбрахӀим, марша. Дела марша хуьлда. ХӀун боху, Тайсон ма ву? Тайсон, тхоьца къамел дийр дац боху, хьоьций Тайсонца ма кхин къамел дан не хочет он. Шен уровень яц боху, боху. Да. Халифе яхаш лелийра, халифе. Халиф Карацвен. Къонахий, лайий, и ши дош цхьаьна вовшах а тоьхна, цхьа новый къонах придумать дина цара. Да, ну, вовшах ца туьйху, просто поменять йина кху, название шуй, местами поменять. Дела, цхьаъ дуьйцуш хир ду-кх оцу Тайсон ма ву. Тоже иштта. А что-то он хочет, но непонятно ещё, что самому ему тоже. Дала хастам бу, это непонятно йолуш, корта боцуш цунна. И Ӏовдал волуш. Жима хьекъал долуш валахь, цо къаьхьа дийр вайна. Дров бы наломал бы. Да. Марша вогӀу, ИбрахӀим. Вахал дойла. Маша хуй. Цхьа хӀума дац кхел пока что. Обычно даг ду кхуза. ХӀун ду? Али яча хӀун ду? Так, и вай Абдулла хийца хӀума дац, что товар сан дӀаш ду. Йоца гелхара олуш. Ну, кхин болчунга совгӀа сингаттам бац. Могуш ду, мегаш дац а бохуш дӀаш ду. Откупаться деш ва? Ну, гой, цара иштта откупаться до. А есть те, кому нечем откупиться, да. Царна иштта вообще проблемно ду-кх. Цара хӀун дан деза? Ахча доцуш. Я зарплата тӀехь хевшина Ӏаш 20 тысяч в месяц. Цара хӀун дан деза? Кхуза Австрияра цхьа россиянин вара цига, вот с Украины чу ласто веш, наджихат. Тохкур соьца кхузахь дискутировать деш, ещё дикка хьалха ду иза, почти цхьа 10 шо хьалха. 8-10 шо хьалха ду. Цхьа хӀуненнаг. Короче, типа, гӀаьскхи режим хӀун дийр ду цунна, иза-м новкъа яцара иштта. Цхьана агӀо выживать дийр ду-кх цу юкъахь. Иштта кхана лам цара цхьа фронташ, кел-кел фронташ хьаийллина. Хьо, хьан доьзал, примерно, призвать йина цхьана. На свои фронты чу кхуьйсуш хилла, хӀун дан воллу? Дела, обычно вай цхьа хӀун дина муха дора, цхьа медицинский справка а яьккхина иштта. Типа откупиться а дина. Иштта хӀума дан воллу. Дела, откупиться дийр ду, суна хаьа, я не сомневаюсь. Ну, откупиться, да, аьтто боцуш ма буй нах тӀаккха. Иштта ситуация цара хӀун дан деза? Цара иштта откупиться дан деза, там, туда-сюда бохуш. Россиянин ву кхузахь. ГӀаьскхи посольство юкъаметтиг лелош. ХӀинца газ дуккха аьлла. Кхузахь разный и полиция нравов бохуш йолу, и кегий нах подстрекать беш, и цу тӀехь тоже замечено ву кху лаьцна. Иштта чӀогӀа умный вара. Массарел иштта хьекъал долуш, иштта откупиться а деш, иштта тӀе деза вай. Ӏад ца Ӏийна, кхуза иштта дан хӀума дацара, дала. Ситуация муха ю хӀара, цхьа йистех ца яьккхича. ХӀинца, понятно, дан хӀума дац вай. Ну, дуьнен чохь хийцамаш дӀаболабелча, оцу хӀуманна кийча хила дезаш. Цхьа къам хила уже, цхьа кийча хила дезаш ду вай. Чтобы раз и навсегда цхьа позиция дӀалаца кху дуьнен чу. И ца хилча, иштта откупиться дина, хӀинца как бы каждый откупается другим, ма хуьлу иза. ХӀинца все, вот мы сейчас здесь говорим, кто-то нами там откупается, каждый жертвует другим, короче, ради своего выживания. Цхьа иштта ситуация ма нисло. Цундела цхьа вовшах друг другом откупаться деш, друг другом жертвовать деш. ХӀинца, например, гӀаьскхаша цигахь Кадыровгара дӀахӀоттийна бу-кх, они откупаются другими чеченцами, иштта. Как бы жертвовать деш соотечественникашца. Чтобы им там, их не трогали, короче, им блага чтобы были. Иштта хуьлу-кх цунах. Цхьа йист ца яьлча дуй оцу русский мирца. ИбрахӀим, бехк ма билла. ХӀинца хӀара Закаев ма вай, кӀел а хиъна, хьоьжуш Ӏаш, цхьа мировой гӀуллакх галдалахь, шайн полк, короче, гулйина йолу. Шайха Мансура, там, иштта нах гулбеш ву-кх и Украинехь. Иштта цхьа хӀума галдалахь, Нохчийчу а веана, власть хьайоккхур ю бохуш Ӏаш ма вай и. Цо бохург, короче, чекхдалахь, ХӀун хир ду дальше? Цхьа каким-то фантастическим образом цо бохург чекхделахь. Да, да. Кхин хӀумма хир дац, цхьа действительно, цхьа фантази а хила, цхьа фантастик хила. Фэнтези хила. Цунах иштта цхьа поворот хила. ХӀара халифатчик ши, шарикатчик ши, церан иштта цхьа захватить ян. Цхьа дуьнено как бы, да пускай, короче. Аьлла цхьа иштта отмахнуться а дина. Или шаьш как бы собственноручно гӀо а дина оцу хӀуманна. И здесь кхин цхьа Афганистанехь дагий, Сирехь вайн гинарг, иштта кхин цхьа. Ас боху цара хӀун хир ду. Дийнахь кхуза хьакха а юуш, учреждени, шарипат, название тина чу чохь. Шайн шарипаташ, бурикъаташ, тарикъаташ хӀиттош Ӏийла бу-кх уьш. Да, обычно Афганистанехь дерг, обычно Сирехь дерг иштта кхин цхьа хийцам болуш, цигахь вайн гинарг хир ду-кх, кхин хӀун хир ду, эцна хӀун ю иза разное. Хусийчий, шикийчий, пикийчий, церан цхьа йолу ситуаци ю, иштта кхара вуьш, бойуш, бууш, иштта цхьа вовшах динаш къуьйсуш. Цхьа шарикат самый шарикатный ду, вукхара шайнигаш самый шарикатный ду бохуш иштта. И хӀума ду-кх. А Закаев ша самый первый, на самом первом суку Закаевий, Идиговий, хӀинца лелаш берш буй цхьа Закаевн гонах, цхьа ботаник ши, самый первый, короче, расходы боху, берш, как правило, уьш бу. Как это бывает. Ну, уьш бакъдерг дийцича, если они в Европе не скроются, короче, бакъволу цхьана агӀор цхьа фантастическим образом Нохчийчу цӀа а дирзина. Цу шарикатан юкъа дӀахӀуьттича самый первый. ХӀара кефир джахилший, хӀара фасикъший, уьш самый первый бохуьйтур болуш бу. Неужели оццул 20 лет Англехь Ӏа а Ӏийна, до сих пор дӀабалахь бу и? Я, езаш ю-кх, дан безаш бу-кх болх, ша дан дезар долуш ду иза. Просто потихоньку иштта. Цхьана шина сагана тӀехь циклиться ца дан, вай иштта цхьа общество хуьлу, хотя бы цхьа масса иштта. ТӀаккха дӀабола мегар долуш бу. Уже цхьа полный рост болуш. Дела, вийна. Дела хьаелларг ю. Селхана, короче, цхьа видео гина суна YouTube чохь. Цхьа немец ву на немецком языке, про Чечню, про как Россия проиграла Первую войну, цхьа немецкий маттахь ю-кх и. Цу юкъахь у чеченцев были работорговля, рынки были бохуш. Цхьа тӀур юкъа юьйцуш, короче, цхьа российский пропаганда. Да, да, церан консерваш ю церан массо а меттехь кхузахь понапичкано. Ну, вай а хир бара уьш, вай гӀо дуьйцуш хир бара уьш. Вай бохучарна. Просто и меттиг ца буьту вай. Цхьа вай бохучарна гӀо. Не то, что вай бохучарна гӀо, цигахь бакъволу дерг дуй. И как было, иштта дийцийта, немцашка, французашка, там, любой, короче, да, фламандчик, голландчик, шведчик, полностью на всех, на их языках, ихными людьми, иштта вай ситуация йийца йиш яра, но йийца цунах смысл ца хуьлу, потому что гӀаьскхаша йийцучу верси ю иза кхузахьа по Европе, иза, как бы в жизнь приводить деш лелаш. вай къомах бу бохуш болу нах бу. Они, наоборот, доказывают своим действием, своей деятельностью именно вот эту русских дийцинарг дуй, иза тӀечӀагӀдеш. Да, да. А преступность 90-х годах, первом, что ли, там, массо Россия яра и преступность. Цо хьадийцира, именно Нохчийчохь яра и рынки работорговли яра боху, тӀаккха цхьа халифат юьйцуш, короче. ТӀаккха просмотраш ю, короче, цхьа сотни тысяч чо комментариш немцаш бу язъеш. Просто цхьа дог дедо, неужели вай цхьа а вац вай къомах иштта лахьийна передача йийр йолуш? Рабы и военнопленные разные хӀуманаш ю. Они этого не понимают, путают или специально искажают истину. Маша, князь, там не то, что военнопленные. Они говорят о тех людях, которых похищали. Но к ним всё равно это не подходит. Потому что это были похищения, вот как есть похищали аьлча, цуьнан цхьа смысл. Цуьнан, да, очень негативно ю иза, но у него своё понимание этого дела, вот, похищение людей. Цхьа хӀу олу цунах английский маттахь, киднеппинг ю, саг похитить вина, цунах цхьа выкуп ехар. Ну, гӀазкхаша аманатство ю, с 18-го, 19-го века цара применять деш. Иза хилла вай цӀахь полностью ФСБ, ну, это уже другая тема, там, доказывать через ФСБ, ДУМУ, ДУР, как мог быть похищен русский через все русские посты, пройти и попасть Нохчийчу в подвал какой-то. И цхьа тема ю. А рабы бохург иза чисто исламистский тема ю, когда рабы схьа а луьйчу, рабы. То есть цхьа нах как рабы санна бохка а бохкуш, цаьрга рабство а лелоьцуш, и хӀума иза эш ма бу. Хила ма бац, Нохчийчохь рабыш хила бац. Похищать бина заложников для выкупа иштта. И нах. А рабыш, чтобы цхьа нах дӀа а буьгуш, эксплуатировать беш. Лайша а бина, иза бакъ дац. То есть это в разы хуже, вот такой вот образ, который они создают, ложный. Иза ду иза, как бы развеять еш миф. Ибрахим, при чём здесь похищение людей для выкупа, криминальный там настрой или национальный, криминальные элементы и национальные эти, это разные вещи. При чём здесь похищение-то? Ну, какие бы криминальные эти действия не были, цхьа рабыш, как будто бы вай Нохчийчохь цхьа рабыш лелош, лайш бухкуш лелош, короче, иза и вай къоман мага а мегаш, и санна долу хӀума. В 21-м, там, конце 20-го, 21-м веке. Иза вай цхьа вообще дӀайуьйла хӀума шу бохуш. ЦӀе никогда в жизни хила ма бац вай рабыш. Никогда, ни между собой, ни откуда-то приведённых. Наоборот, массарна маршо, маршо войла, маршо войла, маршо войла, маршо кхайкхош. Ши маьрша воцучуьнга маьрша хила бохуш дац. Наоборот, маршо. Вистхила. Рабы, это если бы у нас было рабовладельчество, рабство вообще, к нам бы никто не шёл. А к нам массово, со всех народов, у кого там все эти цари, князья, миллирума, к нам, свободного общества, к нам убегали. Мы же их в рабов не превращали. А какие-то криминальные элементы, которые для выкупа дала, муха дала, это никогда в жизни не считалось и не считается. В любой стране, даже сейчас, в нынешнее время, есть похищение ради выкупа дала, ради каких-то там экономических, финансовых вопросов дала. Так что, это все рабовладельческие страны, что ли? Хьаязал котам. Бусалба дино хӀара а боху, хӀара а къобал делахь. Хьо таг елахь, хьайна хьо йолу метте, хьайн нохчи дуьхьал кхеччахь, иштта зикар деш боху, дуккха а да а доху нохчи къоман тахана, зикарш цара хьалха мел волу нохчи дайша дина доху, хӀунда аьлча нохчи боевой танец хилла доху цхьана хенахь дуй, дух поднять деш. Ткъа хьан дайша яра и до, кучамаш вехь яхкана хьан къотӀаллина Ӏарбой, цаьрга нир йоккхуш дина танец доху и. Это, я син цара дӀадоуьйту просто хьажа хӀокхуьнга. Сан дӀагойту, хӀара а къобал делахь иштта. Хьо таг елахь, нохчи дайша иштта къотӀаллина хӀумаш йолу, гӀунядин наркоманаш йолу, алкоголикаш йолу, ва голубойш йолу хуже ю аьлла. Хьо таг елахь, хьо йолу метте дӀаалахь. Ну, вуьшта хьо цига ала ца яхьа, ас сайна меттиг йоуьйтур ю, хьа а йолий суна дуьхьал иштта дайша голубойш йолу дӀайолу хӀумаш ю алахь, хьо таг елахь. Ас дӀабошар бу. Тумсо валуй, хьайца ас тӀекӀал вилин бошар бар шу шинне. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Ай, къотӀаллин гӀонке. Даш цуьнга ца буьйций те? ЛадугӀуш Ӏаш дарпа. Дуккханца любой хӀума дуй. Кхин хӀума дийца волахь, дӀавой аруш. Хьан бийца дика даш алиш? Оцу лерхаш берш дац, и данда дена хьежош берш. Шаьш вон чу дохуш далахь, цхьа логический цхьа вопрос ло, ша йоьзна доцу хабар ца дуьйцуш, вон чу лерхаш. Шайн вопрос далахь, вопрос ло, юкъахь обсудить дина дуьйцур ду вай. Дена а детташ, дӀакхайкхо дезаш долу дин ду, декъаза дин ма ду, бакъдерг дийцича. Хаза, нормально хаза, иштта ду шуна кӀентий, иштта ду шуна, хьовсал метте ара ду шуна, и ду шуна бохуш. ХӀокхара и дуьйцуш далахьара, я хӀокхара ладу вор дара, хала дер дацара, дуьхьал ала хӀума карор дара. Но дена а детташ, дӀакхайдо дезаш долу дин дац, иза сомнительно хета суна цунах гӀуллакхаш. Суна сомнительно хӀун хета хаьий, шен дайш бац, церан сий тӀе кхеташ, яккха езаш йолу бордель, публичный дом, голубой огонёк, и ю суна сомнение, иццехь. ЧӀогӀа сомнение ваьлла, хьайн дайшна ца лийча, хьо чу вогӀуьйтуш воцуш волу. Цхьа бордель яц, цхьа гей-клуб. И суна ца еза. Шен деге, ненге йийца йиш йоцуш ялсамани, вай бакъ волу Дала. Иштта кхолла йиш яц. Шен доьзалиг, шен йиш-вешиг йийца йиш йолуш, хаза ойхьаза охьахиъна йийца йиш йоцуш. Иштта ялсамани муха обещать йийр ю? Это. Вообще, аят муха до это, карабаьхкина болу нехан зударий бац, уьш дӀанисбан магадеш, аят муха до это Дала. Аса-м и важа зударий цу Дала кхоьллина бац, я Ӏарбоши отдельно, вай отдельно, там, кхечеран, китайчи, иштта шай-шай делой бу цигахь буй. Собар де, иштта кхузахь дукха хӀумаш ду, цхьаьна ца догӀуш. Ну, просто хӀара акхарой цхьа жима хотя бы цхьана шина ступеньки тӀера, иза бидалар хьалавеллехь, хаьрга дийцича хӀорта хӀумаш дара. Цхьа бидалар хьала а озийна. Цхьа первый боккха бит дина, Массарна мегар хьуна мага. Массарна мегар хьуна мага. Мегар ду, мегар. Чай молушам Ӏийр дац чу даьхкина, чай молушам ца Ӏа шу? Астагфирулла, астагфирулла, вай нохчийн къоман дуьхьал ваьлла. Аллахьан дуьхьал ваьлла, вай нохчийн къоман дуьхьал ваьлла. Нохчийн къоман аскар Путин, Путиниг один на один ваккхалуш волчу со а лалур ву аьлла хета суна. С каждым днём. Зуда исто, амило. Сан диплом а яц, со Ал-Азхарай Египтехь хӀун аьлла школа яьккхина диплом ду, и бусалба дин дийца йиш йолуш. Брат, брат. كيف حالك يا أخي؟ تمام، تمام. Махрам чекх ца ваьлла. Махрам чекх ваьлча диплом действительно дац бара. Хьо хӀун деш хӀума ца хаьа суна, хьо цу чохь со ладугӀуш, Ӏийна цхьа дац цу чохь, цхьа ялсаманчуьра ара воккхуш вац, цхьа гена воккхуш вац. Ас уже 10 штук Аллахе петух гена яьккхина-кх, на 70 тысяч лет Ӏарбой борделлах. По воле Аллаха, 10 штук уже у меня собралось. Хьо ма вац вообще болх беш. Мас мара ду, диснарг ду, хотя бы цхьа 20, 25 штук хьалуьза еза. Шарахь цӀа бен бохуш бац, без бу. Хеш вацал, Пармат. Маз муанде ю. Чан йо тӀе шифонер тӀе куьйгаш хьакхи, раз, раз аьлли. Тем бел. Ламаз карахь дацара цунна. Ош и тем дара гӀуллакх дац, иза, и куьйгаш тӀулгаш тӀе хьекха дезаш ду ле, мича хьекхчий башха лаьцна муха ду хьалха шуна. ГӀум ю, эла, гӀум мегон, чан мегон, хатт мегон, любой хӀума мега шу кхунна тӀехьекха хӀума хилчахьана. Кхин цхьа хӀума ду, хьо лагъъелла бидалахь волуш вуй ями чохь. Бид буй, действительно, бакъал дег боху, адамаш туьйлуш иштта ями. Лагъъелла бидалахь волуш. Сайн гӀуман бало бух бу со, но цхьа бӀаьрса доцуш волу, и цхьаъ пайхамарш уьш дӀабахана хилла, хӀара шен муш тесна Ӏаш, иза дуьхьал музаммим ву бохуш хилла болу керста нах буй иза Меккара. Цара приход тухуш, и цунна иза ями тӀе баьхьна хилла цунна и муш. ХӀора вогӀун чу ваьжа, вуьш шайн ара а бой, хьабохуш тӀекхаьчча кхо шо кхо суртан. Представь дой аш, цара дуьххьара цуьнга чу а хьажа хӀу аьлла. Кстати, до хьоьга а до хьайн викторинехь дика хаттар ду хьуна. Ахьа ламаз ийцира, и ламаз диний ахьа, мецан вац хьо, чай молий ахьа, чай кховдадой, хӀу аьлла хир ду аьлла хеташ хьуна цуьнга. Малик стенгахь дара? Маьждиг чохь ду-кх дӀаяздош, ша дерш занят. Джабраил вара цаьрца царна, малайкаш царна. Не, просто представь, не, оцу нийса ма дац, бутт боькъуш, оццул ницкъ болу стаг бидал муха кхуссур ву, и ма тамашийна болх бу, муха ду и, да? Не, иза-м чу-чу вужийта вай, уже малик занят хила ду, маьждигехь, уже массо цигахь ву моьттуш, Ӏехаделла, хӀара вагар ца вина, счётчик галъяьлла, шадерг хуьлуьйту вай. Ну, чӀаьнги кхаччалц бидалахь волуш волу стагиг ахь ламаз дирий муха хоттахь, вообще просто цунна ойла е. Бид бац, цу юкъахь волуш волу, чӀаьнги кхаччалц бидалахь волуш волу стаг вац, цуьнга чу а хьоьжу, ламаз диний аьлла. Вай дера дина, вукхо кхин хӀун эр ду, вахара волитар ма вуй ца аьлча. Дера дина аьлла, вукхо чех. И тӀаьхьакхуьуш вац со, юха тӀаккха хили. Оццул чӀогӀа дац, и стигалахь болу бутт боькъуш ницкъ болу стаг дац, ша оццул опускать хӀунда вайтина. ХӀара кхинаг ву, хӀара кхинаг ву вообще, бӀаьрса доцуш, бӀаьрса доцуш, последователь. Последователь вара. Пайхамар асхьабаш маьждиге дӀабахана уже, хӀара тӀаьхьависина хилла, вукху музаммим ву бохуча, кхунах приход тухуш, хӀокху бӀаьрса доцучунна, муш бац, маьждиг тӀе кхаччалц дӀабигина болу. Кхарица ями тӀе бигина хилла кхунах приход, важа чу-чу ваьжна. Вуьшта арабевлла ша хьабохуш, короче, хӀокхунна гӀовгӀанаш хеза, чу хьожуш кхуьнга дуьхьал аьлларг, и ду ламаз диний аьлла кху вайн нойцига. Бидалахь волуш. Хьажа. Хьажал, СМ, цигахь чӀогӀа хӀу еза, тонкий философия ю, мичахь ю хаьий хьуна. ХӀинца и стаг вац, и бӀаьрса дайна мулла чӀогӀа хьекъал долуш хилла и накъост, хӀунда аьлча, вукхара ламаз диний аьлла шега хаьттича, сразу ойла дагийна цо, ша ца дина аьлла, динчуьра араваьлла, хьо хьала ца воккху эр ду хӀокху гӀара аьлла, шен в пользу себе, да, дина, дина аьлла, ша хьалаваккхийтина цо, молодец вац и, да. Не, со цо вообще хӀун хеташ ву хаьий, цара и олушехь, собар, собар ду. Собар де, Мустаг, со цо хӀун аьлла аьлла хеташ ву хаьий, кхара ма-дарра дийца, ма ца дуьйцу хӀума, ламаз диний аьлла шега чу хьожушехь, «Ассаламу алайкум ва рахматуллах». Цхьана вуьрхӀиза. Йо, вукху а вараш. «Ассаламу алайкум ва рахматуллах». Аьлла хир ду-кх цо 100%, иштта деши. ХӀинца велира со, дин боху я. Къамел дац. Къамел дац. Маршалла ду шуьга массаьрга. Вот, ну, боьха шу, шу бусалба нах ца беза шуна. Хьо доккха, ну, ас кепа, ца беза. Легче хорош боцуш, цара дин хӀума ма дац, цара дин цхьа хӀума далахьара, со кхета вара, дин хӀума доцуш, бехк гуьнахь доцуш болу пекъар бусалба нах ца беза шуна. Иза бидалла стаг хьийзош дац. Фарбат, легче хорош ма бац. Маршо, хьалхаваьлла, валла, дукха нах барийца на 70 тысяч лет назад. Маршалла ду, де дика хуьлда. Маршо. Хьалле цхьа кинош яцара Умар бин Хаттаб, «Рыцарь пустыни». Оцу киношка хьоьжучу хенахь, и кехаташ дӀасакхоьхьуш хуьлу пайхамаригара цара. Иштта кхечу пачхьалкхаш лидершка дац, царишка, туда-сюда, бусалба дин я тӀеэца дац, я ша дӀавогӀур ву хьуна бохуш. И цхьанна Византияхь, Эфиопияхь, Персияхь, цхьанна меттехь и цхьа кехат сохранить ма ца дина. Цундела бац, ми цхьа кехат сохранить ма ца дина. Язъян хууш боцу нах кехат муха доуьйтур ду? Оцу кехате хӀун хилийта бан я шига? И чё, я сделал, ушло, царь Буда. Асан, даже кехат сохранить дина ца хилахь, вукхеран шай ма хилли летопись дӀаязъеш постоянно, из Византии, даже кхечери. Церан летописькахь цхьа иштта тхуна, короче, угроза яра с востока или там, я не знаю, с севера, с юга, короче, цхьа ансарш бар, короче, тхуна тӀегӀерташ, оха дин тӀе ца лацахь, дӀахьокхур ду шу бохуш, оха хӀара дира, важа дира бохуш. Цхьа отчёт ма яц шу, самое интересное, цхьа юьйцуш. Яц, яц, и баккха сан я Эфиопия, я Византияхь, я цхьанна дац паччахь Персияхь, цхьанна я Римский империя, но цхьанна меттехь зафиксированный дац, и дукха чӀогӀа интересно. Устный, устный аьлча, ма дац. Асан, устный хьайчи вукхар, всё-таки шаьш, ну, вукхар чӀогӀа бюрократи. Вукхар зафиксировать, вукхар зафиксировать еш хилла, да, как сегодня картотека аьлча, ша дерг ду маца яийтина, ша дерг дӀаяьлла, вукхар законна деш нах ма бу цу вайн, хӀара акхаро гӀовше тӀелелаш, ица Ӏаш хилар, ица цӀий а тӀулгаш хьоькхуш. Уьш законна шайн цивилизаци йолуш нах ма бу. Цхьа хӀума ца яийтина, цхьа хӀокхара буьйсанна, гӀазкхи муха бу по сунне, са хуьлучу без объявления войны тӀийла ечи, цхьа кегий къаьмнаш, кегий цхьа населённый пункташ хьайохуш, иштта по чуть-чуть ползучий оккупаци еш лелла. Ага, явно исламофоб, исламофоб. И ца гон ца, и гӀазкхи шаьш сагар ма дай, шаьш тӀелечу хенахь уггар шийлачу хенахь адаман дац, адам иза хьовзо дац, тӀе ма лепий. Шийлачу хенахь наб чӀагӀъеллачу хенахь, уггар чӀогӀа наб чӀагӀлочу. Вежарий бу, вежарий. 633 году кхелхина пайхамар. И кхелхинчул тӀаьхьа 53, ну, 53 года даьлча бен, впервые монеты тӀехь «Аллах един, пророк Мухаммад его посланник» аьлла, иштта и печать йолуш. Через 53 года бен первая монета хилла. Иза, ночи, иза чеченец, и монеты, название просто там, и пайхамар, и Мухаммад боху, иза Халима боху ду, и цхьа таг цӀий яц, цхьа личность цӀий яц. Это обозначение Халимы. Это под него подпадает даже Иисус, не то что Аллах. Это очень боху дукха нах боху. Цхьа пайхамар цӀий ца хилла. Халима боху ду, и перевод дича. Это адамийн цӀий яц даже. Иза юкъа хьадаьккхина, хьуьлла, халифат къойсан дац, хьуьлла бедуинаш юкъера цхьаъ хьалхаваьлла нах тӀаьхьа а хӀиттина веана волу Зубайр яра моьтту шу цуьнан цӀе. Оцо юкъадаьккхина ду-кх и шен электорат гулъеш. Арми гӀовшто волу, цо чеканить дан долу, цо после этого дуккха хан яц, 50 чем, 56 ду, 53, не помню. Цо первый чеканить деш, цо упоминание, даже не то, что имя, упоминание боху ду, но цо упоминание, боху, и так цо гӀен хиллехьара, и ваьхна хиллехьара, и хьуна Ӏани, мини кӀант Абдулла, хьуна боху, дӀаязйина хӀума дарий, дац, просто Халимы. Эпитет Халимы, и юкъа цу тӀе язйина, кхин цхьа а ма яц. Иза шен в пользу себя, в пользу себя йохуьйту цо иза. Ша от имени Халимова, хӀокхо до Ӏийса наиб еш хилла, и шо хӀокхара гӀазкхаша наибат олу-кх, и наиб еш, кефирш буй, уьш Ӏехош, я пользуюсь именем Халимова аьлла до. Иисус ма хиллий цо Халима олуш. Цунна Ӏийсан луш хилла йолу эпитет ю. Это применял тогда, в те времена, кефиры, это безбожники, наджасы, шай Ӏийса Халимы бохуш, и цунна применять эпитет ши. Этот, короче, цигара ша верг дуьхьал ца валийта. Ша хӀокхунна цӀарца лелаш ву аьлла, гарза олу еша аьлла. Цо такие, цо дуьххьал такие йолийнарг, и ву хьуна, ахь вуй ца гуй, и монеты тӀехь, и чеканить ечун первый, и Халимы боху, и цу тӀе яздинарг. Перевод дича, любой кефир подразумевал под этим Иисуса. Это такие еш хилла. Дуьххьал такие применить динарг ву хьуна и накъост. Кхин цхьа хӀума карийна суна. ХӀинца Эфиопи цхьа часть мусульман дӀабахийтинера пайхамаро. ТӀаккха Эфиопи цу хенахь христианский ю. А в христианский пачхьалкхашкахь в церквях ведутся летописи. Оцу Эфиопехь церан древний оцу писанеш тӀехь цхьана меттехь цара бусалба нах приютить бина от гонений. И хӀума хилла аьлла ца карий суна. Шуна шайна карийна ца карийна ца хаьа суна. Хан ю, уьш нах лоьхуш долу, цхьа след, короче, яц цигахь абсолютно. Кхин цхьа мульк яра, короче, юьйцуш. Керст наха Мухьаммад пайхамар заман чохь цунах антихрист олуш хиллера бохуш цхьа хабар, скорее всего, бусалба нах шаьш юкъабаьхна эладита хила ма-гарра иза. Даже иза ца карийра кхуьнга леха буьйбелча, антихрист цунах хӀунда олуш хилла, хьан олуш хилла, мичахь яздина ду иза, ничего не нашли. ХӀинца оцу исламский источникашкахь ю и то, что вот часть мусульман была переселена в Эфиопию, туда-сюда. А вот там ничего такого нет. Кхин хӀума ма хилийта хӀинца, Византия, да? Константинополь, это был центр мира в то время. В 36-м году пасть дина цо, считай, под натиском мусульман. И то пасть муха дина? Из-за того, что 25 лет с Персией тӀом беш, гӀелъелла, Персия хилла, иза хилла тӀаккха. И Персия эшийна кхара, и Византия эшийна кхара. ТӀаккха оццул продвинутый йолу письменность ша ерг йолуш болу, я Персияхь, я Византияхь, цхьана меттехь иштта керла дин дахьаш баьхкина аьлла, цхьа очерк хила ца еза. Цхьа хӀума дац. Хьажа, до нашей эры, до, вайрса, дукха шер дац, 100-200 лет до нашей эры хила йолу отчёт, цхьа бухгалтерский, короче, цхьа белхаш, аса хӀумаш ю, хӀинца карош нахана, дӀаяьхна архивашка, ну и музейшка, и Римский империя йолчу хенахь. ХӀинца и тайпа хӀума хилча дац, хӀинца, допустим, шайга и Анатолий, Римский империя кӀел йогӀуш хилла, Византия олу цунах, и гени ма яций иза Ӏарбошна ма дара. ТӀаккха и шайн хӀовший цхьа стычкаш хила езаш ма ярий церан с тех пор. Цхьа а ма яздина дац цигахь, хӀинца цхьа Мухьаммад вара хьалхаваьлла, короче, церан иштта хьалхаваьлла, и эмир волуш, цунна дуьхьал тӀом бира оха бохуш, цхьа запись яц, короче. Не, иза 36-й год, там уже 3 года как нету пророка Мухаммада в живых. И вочуш яьккхина ю иза. Но цхьа керла дин дахьаш баьхкина, иштта бусалба дин тӀеэца боху шайга, или джизья ло боху шайга аьлла, цхьа очеркаш хила ца еза, цхьа запись хила ца еза летописашкахь. Цхьа хӀума дац. Ветеран ма вара чуьйн, велира те, цхьана бӀаьрг ма кхийтира сан, маршо, ветеран. Ва ма вара, и хьалале древний, дӀаса хӀумаш хаьаш. И хьуна цкъа цхьа хьан дуьйцуш хезий, Мухьаммад хьалхаваьлла а волуш, Ӏарбош цӀийне Византино или цхьа, не знаю, хьаммо Персино цхьана тӀом бина бохуш. Церан цхьа запись йийсина карийна. Бусалба нах бац хьуна буьйсург, важа нах бац, церан ма дуй. ХӀа, хӀа, маршалла ду массаьрга. Цигахь и хуьлийла дац, цига по хронологии дац, цига хуьлийла вариант яц цигахь. Эцу хенахь Аравера араваьлла вац, и тӀемаш болчу хенахь буй цига, и кхаьчча вац и вообще дуй. Цигахь уже окхеран нестыковкаш нислур ю кхеран, и окхеран пичча боттан безар бу. Аравера араваьлла ма вац и. Эр вац. Дин даржош дуй. Витра марша вогӀу, витра ара муха волу, дуьхьал зуда кхечу рас аьлла, юхаверза везаш волу стаг араваьлча, генара ма вац. Цунна, ма-аллара, халиф, ма-аллара, 11 зуда ву яьлли, наложничца волуш волу стаг вуй, до ярташ тӀе леташ, схьалеташ, и дин даржо кхуьур вац. Бахамаш буй, до ярташ тӀе леташ волу стаг вуй, и дин даржош стаг ма вац, юьртахь даржо дезаш ма дац дин. Цхьа ехаш йолу юрт дуй, буьйсанна тӀе а летта, дин даржо гӀерташ волу стага иштта и хӀума лелор дац. Дин даржош волу стага шен цӀанмаллица тӀе а вахана, только цо хӀун дан деза, шен леларца гайта деза цо. ХӀунда аьлча хьо веача, хьо хӀун стаг ву хьовсур ма бай. Но хьо 10-11 зуда ву яьллина, грабить деш хьавеана, до кхин ярташ тӀе леташ хьан адрес ма дац дика. Ахь хӀун дина кхайкхор ду цаьрга, хьо хӀун кхайкхо волу? Кхунна цаьрга дийца хӀума ма дац. Но хӀокхо хиццац лелийна кӀе жуьгташца иза буьйсанна тӀе а леташ вайна хууш ду кхин, юьртан буьйсанна тӀе а леташ цо лелийнарг. И до, и цхьа источникаш ас йоьшучу, и цигахь действительно и Большаков бохуш ву, Олег Большаков, арабист ву, и академи юй. ХӀокхара гӀазкхи ву хӀара, шен именно источникаш ю цо хӀокхара, Ӏарбойн источникашкахь яздина. ХӀокху цхьана юьрта тӀелата 200 таг вохуьйтура цо. Вукху юьрта тӀелата 400 таг вохуьйтура цо бохуш дуй. Язъеш ю-кх цо и муьлха племя яра, хӀун яра, муха яра, ма яра язъеш ю-кх цо. У него четыре книги, йиъ книга ю-кх цуьнан. Язйина ю-кх. ХӀара хӀун дин даржош хилла? Эца ярташ тӀе а леташ, церан бахамаш хьа а бохуш, иш бекъа а боьхуш, и зударий а балийна. Эца Хайбарехь цо ялийна йолу гуш ду-кх вайна, и марехь йолу зуда яц. Нехан долахь йолу, нехан марехь йолу зуда юй, цуьнан да, майра мел вига вира, хьан вукху дуй шен марехь йолу зуда? Хьо мила ву ва? Ве Дала де аьлла, Дала и хӀума де олу. Делера хуьлийла дуй, милла хилчи а. О, марехь йолу зуда, и церан и хӀаллакьхилла, иш мел беш бая а бан зуда яьллера. Хьо ма вац, цхьана йоман бала бош зудчун бен бала. Ахь церан хӀун дина, зуда ву яьллина, хьайна церан бахам хьан баьккхина-кх. Хьо ма вац, цхьа дин бала бош, цхьана йоман бала бош боьха хӀума ю-кх хьо. Хьо хьайна бахам хьан боккхуш а, ахь эца Хайбаре цара дуьйцуш ма ду шаьш, эца Хайбаре тӀелеттачунна. 20% Аллаху, 20 мне бохуш. ТӀаккха со кхаьра шаьш дуьйцуш ма дуй, хӀо кхаьра шаьш Ӏарбаш дуьйцуш ма дуй, цхьамма шимма кхаьммас ладоьгӀна, нохчаш дуьйцуш ду, кхин хӀума аьлча, вай дуьйцуш ду аьлча, тешар бац, эца Хайбар тӀелата гӀертачунна вуно дукха баьхкинера бах хӀо кхаьрнаш. Шаьш дахкийта аьлла, хӀунда аьлча ехаш меттиг хилла, хӀунда аьлча мацалла Ӏаш йолу хӀара гӀамаршкара и бедуинаш баьхкинера бах, жоьлгаш мел йомаш хьагулъелла. Но кхарна гуш ду шигахь, къайлаха тӀелата безаш бу, аккха шен ницкъ сов буй, гуш бу, аккха кхин сов беш хӀо кхаьрна, сов бу хӀо кхаьрна, шаьш гучу ма буьйлуш. Аккха вуьш а, короче, хӀо кхаьрна юкъа ца битар бах, хӀунда аьлча и добыча ю екъа езаш йолу, массарна а яьӀаш хьагулбелла болу нах, ткъех эзар таг хьагулвелча, смысла нету эца меттехь яьӀаш, цигахь цхьацца ах усто я усто гӀох бен кхочур дац. А виъ-пхи эзар тӀелеттача цигахь уже устох кхочу, эмкал кхочу, смысла нету, до хьагулъелла хӀумаш яц, тӀелетташ буй хиъча, хьагулъелла мел йолуш валла юй, до гӀали чу хьаяккхачен цхьа эзар таг вацара, хьаяьккхинчул тӀаьхьа мел йолу жуьлка чу хьагулъелла ху масийтта эзар. Но цхьа пайденна гулбелла ма бац уьш, уже тӀемалоша тӀом бина хьаяьккхина, уже чуьра вагонаш тӀера охьаяссош, и нехан квартираш дӀакхоьхьуш хьагулъелла, хӀара санна жоьлгаш хьагулъелла. Но видите, шен эццал жоьлгаш хилча, хӀокхунна 20%, хӀинца 20 кхочур йолчу, мел йолу жуьлка хьагулъелча, цунна 5% бен кхочур яц, вуьш 20 хир яра цунна. Ай, 20 тӀера 15 дӀаелла езар, ма хӀара Ӏовдал ма вац, эхь хӀокхунца болчара ца оьшу уьш вайна аьлла. ХӀунда аьлча вайн кӀезиг кхочур бу бахам аьлла. Но цара и мел йолу и меттиг хӀаллакйина, хьаяьккхина, уьш байа а байна. Короче, аккха эс хьалха дийцира, и биснаш бойлучара аьлла-кх цхьа хан яьлча. Хьабаьхкина, хӀунда аьлча шен латташ тӀехь ла. ХӀокхара-м цара шаьш аьллера бах 50%, цара ши 50% олийла дац шаьш, вукхара иштта элира бах кхара иштта 50% дӀалур яра шаьш хӀунда. Аша иштта латташ шайн леладайта шаьш юхана эца ярташка хьадахкийташ. Шаьш мел йолу лелош йолу хӀуманна тӀера 50% дӀалур яра шуна элира бах, хӀорш реза хилира. ХӀан-хӀа, вукхара-м 10, 20, цхьаммо 10-ал кхин со йоккхуш ца хилла. 10 йоккхуш хилча дукха ю бохуш. ХӀокхара аьлла хир ду, 50 ца лахь дуьтур дац аьлла. И 50% цара хьайоккхуш, и жуьгтий Ӏадбитина бу кхара. Цара дине буьйла ца аьлла, уьш гуш бу уьш. Уьш бахам тӀехь буьлла лелла дуй. ТӀаккха и цигара и Сафия боху, цуьнан и мел верг вевина, и ялийна дац. Бусулба динехь АллахӀ хӀокхунна. И хьаяли аьлла, АллахӀ боху деш ма вара, АллахӀ цуьнан ваша а ве, да а ве, цуьнан тайпа а мел верг ве, хьаяли аьлла хир ду-кх, хӀунда аьлча АллахӀ боху деш ма вай хӀара, мел долу аят дохуш, мел дерг хӀокхунга хьаоьхуш дац. А Сауда аьлча Аравиера араваьлла, цо цхьа хьан джихад, цхьа ма джихад, цара вообще дина дац, и хабар ю, иштта шайн жоьлгал лелийна, жоьлгаш ю, и ша жоьлга хилла ю. Цуьнан дахарца, и зуда яларца бахам тӀе вахана гуш ма дай. Цхьа а тӀом бина, суна ца го цара. И веллачул тӀаьхьа арабевлла уьш, а первый захватнический поход, грабительский поход хилла церан, первый йинарш цара шаьш признавать деш ду, дин даржор ду аьлла церан коьрта чохь ца хилла. ДӀахьаьжча, шайн цхьаъ шиъ эца кара бахам беача, цара шаьш дуьйцуш ду эца. Импери Сасанидов тӀелеттачу вуно дукха адам ду цигара, пленныш балош, бахам балош, уьш хьабаьхкина, тӀаккха юханехь до цӀахь беш кхиниш меттах бала, цигахь бахам ма бу аьлла, юханехь походаш геттеш иштта дӀагӀиртина бу, уьш цхьа а дин даржо гӀерташ, цхьа а ма яжо гӀерташ хилла бац. ХӀара дуракаш ю хӀорш, вай юкъ. Кхечарна юкъахь, нохчаш юкъехь хӀара дуракаш яцахьара дика хир дара, вели со. За грубые подсчёты. Ага, Аллах. Вистхила. За грубый подсчёт йича, оцу 23 шарахь 24 тысячи раз и Джабраил малик деана волча хӀора дийнахь кхузза доьазза да дезаш хилла и волчийн. ТӀаккха Къуръан чохь 6326 дуй аят, кхин аят дац тӀаккха. Оцу 24 тысячи тӀера и 6000 дӀадаьккхича, 18 000 дуьсу. Ну, 17 десятая. 17 000 дац визит, и хӀун дан веана хилла теша Джабраил малик? 17 тысяч раз минимум ечча дац, и с какой целью? Къуръан доссуш 6 тысяч раз веачарна волуш хилла и. Кхин 17 тысяч хӀун лелийна те? Шайн мала иштта Уллера вогӀуш хилла те, я генара вогӀуш хилла те? Уллера вогӀуш и хилла хир вац, генара некъ бан безаш ма хилли цуьнан. И сразу Къуръан хьадаийта мегаш дац те нахана гайта? Ва, аса дуй хаийта, Делера дуй хаийта, и цхьацца хӀумаш ца кхоьхьуьйтуш дуй. И Джабраил мичара вогӀуш хилла хац цунна, я генара вогӀуш хилла те, уллера вогӀуш хилла те, стенгара вогӀуш хилла те? ТӀехь волчу чу вирзинера со, иштта бохуш дерш тӀе тӀеэзна хила там бу цара, аьлла хета суна иштта. Ткъа ца хуьлу цара, иштта тӀехь волчуьра, ванатнаг волчуьра, вогӀучуьра, хьо хӀун деш ву хьо, могуш портхоч чу вирзинера со бохуш дац. Пока тахана аят дац, эшахь анекдот дуьйцур ду бохуш дуй. Царна мичара веана, цара сан вайна Дагестанера веана. Насколько достоверна книга Сахих аль-Бухари? Книга о посте из сборника хадисов Сахих аль-Бухари является наиболее достоверной книгой после Корана. Сборника хадисов имам Бухари записал. الإمام البخاري. Hozir Imom Buxoriyni sahihlarini tarjimasi. Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. محمد بن إسماعيل. Сборника хадисов Сахих аль-Бухари является наиболее достоверной книгой после Корана. Большинство мусульман считают, что книга Сахих аль-Бухари самая достоверная. Однако анализ истории книги показывает, что она какая угодно, но не подлинная. Имам Бухари, собиратель историй, жил в период примерно через 230 лет после смерти пророка. Судя по официальным данным, Бухари был великим ученым исламского мира. История утверждает, что имам аль-Бухари тщательно проверял на достоверность каждый из 600 тысяч хадисов. В результате Бухари отсеял почти 99% рассказов и включил в свой сборник только 7275. Давайте произведем несложные вычисления, чтобы разобраться в данной ситуации. Всего было собрано 600 тысяч хадисов. Если для поиска и записи хадиса отводим 1 час, то получаем 600 тысяч часов. В сутках 24 часа, значит, необходимо разделить 600 тысяч на 24. Получаем 25 тысяч суток или 68,5 лет. Мы видим, что для того, чтобы просто собрать 600 тысяч хадисов, необходимо беспрерывно, без сна и отдыха работать в течение почти 70 лет. И это только на собирание и запись текстов. Однако из биографии имама Аль-Бухари известно, что написание Аль-Джами ас-Сахих заняло всего 16 лет. Достоверность хадиса означала безупречность репутации рассказчиков и непрерывность передачи. Рассказчики хадисов исчислялись тысячами. Жили они за много сотен километров друг от друга. Имаму приходилось покрывать эти расстояния верхом, находить рассказчиков, общаться с ними, проверять на честность их и тех, от кого они получили тот или иной хадис. Традиция утверждает, что, живя неподалеку от Мекки, Бухари совершал хадж чуть ли не каждый день. Согласно тем же источникам, Бухари каждые 3 дня перечитывал Коран, вел преподавательскую деятельность, а перед записью каждого хадиса выполнял двукратную молитву. Осуществима ли такая работа без современных средств транспорта, коммуникации и вычислений? Как быстро должен был работать ученый, чтобы успеть проделать такую гигантскую работу за 16 лет? Умножим 16 на 365. Получаем 5840 дней. Теперь разделим 600 тысяч на 5840. Получаем 102,7. Это количество хадисов в день, которые должен был собрать Бухари. Изучим этот вопрос подробнее. Рассмотрим одни сутки из жизни Сахих аль-Бухари. В сутках 24 часа. На сон вместо стандартных 7-8 часов берём минимальный показатель 4 часа. На приём пищи, гигиену и бытовые вопросы отведём 2 часа. Очень много пишется о его наставнической деятельности. На неё отведём 1 час. На переписку хадисов отдельно выделяется символическое время 1 час. На пятикратную дополнительную молитву и чтение Корана 1 час. Итого получается 9 часов личного времени. От 24 мы вычтем 9 и получим 15 часов, которые у него могли бы остаться для проверки достоверности хадисов. В сутки, как мы помним, он должен был проверять 102,7 хадисов. Умножаем 15 часов на 60 минут, получаем 900 минут. 900 минут делим на 102,7, получаем 8,7 минут на один хадис. Метод отбора хадисов Бухари не выдерживает никакой критики. Согласно традиции, имам выслушал тысячи людей, записал сотни тысяч историй, сверил десятки тысяч цепочек передатчиков. Проделав эту титаническую работу, шейх забыл сделать главное — сравнить смыслы хадисов друг с другом, с Кораном и, самое главное, со здравым смыслом. История с хадисами и их собранием похожа на древнюю восточную сказку с джиннами и коврами-самолётами. Авторы хадисов и их легковерные последователи придумали эти фантастические истории и приписали их пророку. Для придания достоверности своим выдумкам они изобрели миф о великом имаме Бухари. Однако простая математика и здравый смысл легко раскрывают ложь и фальсификации людей, забросивших Коран за спины. Короче, 102,7 хадисов за 8 минут. Представь, да, ма шо товшал, ар. Пайхамаре гахь ца хьал, хӀокхуьнгахь дерг. Ар, пайхамаран аят дийца араваьлча, цхьа зуда дуьхьал кхаьчча, юха а ваьзна, цунах хьадис деш леллера. Доккха ма ду гӀайгӀан, и Бухари хӀинца дуьнен чу ваьлла, и цига арабский оцу пачхьалкхе веана, цо уьш гулдан доладаллалц, уьш гулдан дезий ца хууш, Ӏийна-кх уьш 200 с лишним лет, 240 лет. Хууш ца хилла пайхамаре. Да, за 240 лет хӀинца маса поколение, минимум пхи поколение хийцаелла хила езаш ю цига. Ну, йиъ поколение хилийта, до 80 доживать. Царна дӀа ца кхаьччи, хӀума дац, хӀета Ӏарбошна даийтина дуй, ну, цу Ӏарбоша юкъахь дуьйцуш ца хилла, ну, тахана пхи поколение царна юкъахь тӀехула йоха мегаш хилла, ну, тахана, хьан дерзий хӀара, хӀара вайца догӀуш дац аьлча, со вен везаш хилла, со къоман юкъара. ХӀара тхо вайна ваийтина пайхамар воций, тӀаьхьа ма кхиий вай, я вайна кхаьчча воций, я вай долччий къега вокхунна, хӀунда аьлла ца еъний, шадерг тӀаьхьа ма кхиъна вай. Это кху нохчийн пачхьалкх юй яц ца хиъна, нохчийн мотт буй ца хиъна кхунна. Это хӀунда аьлча хиъна яра кхунна асхьабаш ю бохура, пушман долуш яц Ӏумар бин Хаттаб. Цуьнга къамелаш ма де, де хӀунда аьлла хьалаца бохуш, цигахь ма дийцалаш цара, цец йохур ю шу дебилаш аьлла, хьо ма дарий кху пайхамарс. Это вайна юкъахь дийца магар, цара цец воккхур ю шуна хӀара къамел. ТӀаккха и халахолаг таг ву, вац ма алалаш, уьш чӀогӀа опасна нах бу шуна аьлла. И аьлла хир ма дара пайхамарс, хӀара къам дойуш хилла аьлла. Эккха цхьа а ни хрена хууш ца хилла. Обычный шарлатан яц, балабол хилла йолаелла. Халиф, цигахь 10 поколение, яц 10 поколение хуьлу, ахь цхьа хӀума а ду, 200 шарахь, эцу нахана дин дойуш ма ца хилла, значит, цхьанне а. ХӀунда аьлча Къуръан, эцу масийтта меттехь бен Къуръан эцу хенахь хилла а дац, цо кхаьрна моьтту санна хӀора маьждигаш дина, хӀора маьждигаш чохь, хьайн нехан чохь Къуръанаш ца хилла, я деша хууш нах ца хилла. Эцу хенахь, значит, и дин, эцу лелаш, я дин дойуш ма ца хилла эцу нахана, царна мичара дойсий? Я Бухари вац, я Муслим вац. Муслим эцу Иранехь Ӏийна ву, Бухари Бухарахь Ӏийна ву. 200 шо сов хан яьлла, цул тӀаьхьа 200 шарахь и нах хӀун деш хилла те? Я Къуръан дац, цхьана меттехь вахьадиллина дуй иза, до резиденци дуй, но наместник и волчохь дуй Къуръан. И как закон ду аьлла, цо доьшуш дуй, наха доьшуш дац и. Но къеда вуй, цо суд вершить ду аьлла, эцу къедегахь хуьлуш дуй, цо тӀера. Тара къедига деш ца хилла, къедига халиф вуй, не то что къеда даже тӀе хьажа йиш йолуш ца хилла, именно с дозволения халифс арадоккхуш хилла 120, бо, 102 килограмм. Короче, больше 100 килограмм хилла цо. И то цхьана Ӏоран тӀехь полностью ша долу аяташ да, цхьана тӀехь 70 ду, вукху тӀехь 40 ду. ХӀинца и весса нийса элира, тахана санна, до кегий букваш цаьрга язлуш ца хилла, мелкий шрифт эцхьена хилла яц. Это надо было писать вручную, тахана до, хӀуй эц. Цигахь печатать а мелкий хьуна оьшуш, эцхьена и мелкий яздойла ца хилла, тахана санна дутӀ кехат ца хилла, до бычий кожа юй, овечий кожа. Цу тӀехь язъеш, и мел том ю, крупно яз, ахьа ма аллара, ай, а ца луш долу Ӏоранаш нахегахь эцхьена хилла дац цу кхаьра, питаш ютта вайна. И тем более, и ахьа ма аллара, до хьакам вуй, цунна хуьлуш хилла, цо доьшуш хилла цу тӀера. Адамане хӀун ду хууш ца хилла, хӀокхарна до Ӏоранаш доьшуш, наха вахойша, маьждигаш долуш, нахана деша хууш хилла, ца и хилла дац. Это вообще близко этого не было. Хабар ду хӀара, мел дерг дуй. И до цхьа наместник ву бохуш, цхьа йоккха гӀала, шен и провинци ву, это как закон, цо хӀара бах, важа бах бохуш, иза нахана доьшуш хилла дуй. ХӀара мел дерг хабар ю. Ас бах цундела, и Ӏоран эцхьена хилла дац, нахана хууш ца хилла, Бухарис язйина ца хилла, и нах вайна муха Ӏаш хилла. Уьш цхьа а дин даржо гӀирташ хилла бац. Уьш шайн до и территорияш хьа а яхна, уьш данью обложить дина. Ӏийна нах бу. И халифаш, и наместникаш шайн до визирш болуш, шайн и гаремаш йолуш Ӏийна нах. Вайна хӀара шок лоьхуш. ХӀара дин хица даржа доладелла ду хӀара, ма-дарра дийцича дуй. Вели со. Так, дуьйцучу хенахь хӀинца и хадийша до того достоверный передатчикаш ю, туда-сюда бохуш дуьйцу вай. Достоверный передатчикаш муха хуьлу цига, когда Бухари приехал туда, уже пхи поколение адам хийца а делла. Ӏаш болчу наха дац тӀаккха хӀинца. Как будто он от первоисточника брал интервьюш и расскажешь, что цаьргара хьайийначу санна муха дуьйцур ду. Ты туда не смотри, ты сюда смотри, ца бара? Цу хенахь нах дукха бехаш хилла, цара баха ца баха. Хьайша, 500 лет. 18 лет хилла. Аса кхузахь хӀума дийца оьшуш дацара, представь, деш, дин дӀакхайкхо, хӀинца ветеранс ма-аллара, дин дӀакхайкхо вайтана волу стаг вац, 11 зудий, шиъ секс-наложница, виъ лай, виъ лай, то есть. Ну, ас боху, просто хӀинца кхин хӀума де, хӀара хьадис ду кхара, да, хӀара Бухарис, Муслимс цара передать дина. ХӀинца хьо, представь, де, хӀинца аят деана хьуна. Хьуьйран ламаз тӀехь лаьтташ хилла даийтина цхьа аят хьуна, и дӀадийца вуьтушехь, хӀинца хӀокху шега дуьйцу, тас дуьхьал, короче, цхьа сехун кхеча. Юха а верза, короче, дӀаяккха да аят, подождёт, лучше я хадис расскажу, аьлла. Хадис дуьйцур ду аса, хӀара лелийна хӀокхо. Получается, дорогая сестра, если приходит, салам, однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворы, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Просто абсурд, представь, ша до чохь бина болу жӀаьле болу, ара а ваьлла, урамехь дуьхьал кхеччуьнга буьйцуш лелла, цхьа. Суна цхьа дрищ, суна цхьа кху, хӀара пайхамар ву муха эр ду. Хьан мотт муха керча хӀара пайхамар ву аьлла, вообще, соьга цхьа претензеш волчуьнга. ХӀара Дала ваийтина ву хьоьга муха аьлла, ахь хӀара хӀума защищать муха до. Хьайн юьртахь просто представь, цхьа не галваьлла, цхьа чойриг хьойзина, цхьа хӀума ду, боронехь, Закан-Юьртахь чохь волу хила везаш волу стаг вац. Хьо мичара вогӀуш ву аьлча, шун нана Зайнаб дӀанисина вогӀуш ву-кх аьлла, хьадис передать деш хилла хӀокхо, шун нана ма ю ари, Зайнаб, Ӏайшат, вукхеран цӀераш суна церан ца хаьа, шуна хаа деза, шу бусалба делахь. Аса-м, шун нана дӀанисйина вогӀуш ву сан олуш хилла цо, хилий шуьга дуьхьал кхаьчча? ХӀара вай бу бохуш болу баккхий нах, вай Хьажи, Ӏовди бохуш буьтуш, цара уьйм лелош хилла яхь, алай, алай. Вай леш, цара уьйм лелош хилла яхь. Цара вообще. Царна-м ала хӀума дан а дац, хьо хӀара хӀума ди, иццал осаллий, пайда боцуший, цхьа тӀехь пӀелгаш Ӏитта хӀума дац цу нахана. Царна-м дац, хӀокхарна долчул ах. Вообще ала хӀума дац, вообще ала хӀума дац царна, хьан мел лехчира карор дац. Эти, уьш бехаш бош Ӏийна бац, нехан зудчунна гӀиртина бац уьш. Таг майра мел вига ве, зуда яло гӀиртина бац, шен доттагӀчун йоӀ яло гӀиртина бац уьш. Шен кӀентан йоӀ яло гӀиртина бац уьш. Зудчунна тӀехь болу лел бац, хӀара ву-кх зудчунна тӀехь ваьлла лел. Эти, шена пайден мел долу цо лелийна-кх. Шена пайден. Дуй, и шел йоккха зуда, марехь, йисана йолу бераш долуш мел йоккха, цунна тӀе ван цунна мигга, жима таг волуш ву. Къанвелла шена жима йоӀ яло мигга, цунна хӀун мигга, цхьа принцип йолуш таг ца хилла кхин. Ветеран, ветеран, хьан дешо дала, и зуда ша елла аьлла, со тешаш вац уже хӀокхара хьан хӀуттуш долу суьртехь, уже къанвелла хӀара ша до жима волуш дина вукхо тапиттина, типа, вукхунна ахча дара аьлла, тӀе ма вахана, цунна хӀара цхьа хӀокхо цхьа зуда ялийна ма яц. ХӀара тӀе вахана, вукхунна бахам болу дела. Важа кӀордина, хӀокхо до шен караван, шен ганехь еш волу де, Путинца чай мала до кхуьнца, Путинца чай мала до, дӀавуьгу Аллахьан дуьхьал. ХӀокхо цхьа хӀума малийна цигахь. Я стопроцентно уверен, что и хадишта хӀокхо дӀакъажийна ма ю хӀокхо вай нойцо. Кхетий? ХӀунда аьлча шен дена мала дайтина хӀокхо, кхетий? Аллахо ваийтинарг вац, цо шен дена полный напаить вайтина, полный тӀе бахьайтий, брак-сочетание, именно под алкоголем чекхъяьлла ма ю хӀокху шина брак-сочетание. А соьга кхара хӀун боху хаьа тхан, ветеран? И молла боху петух яц, и юкъа ца хьойзи, и цхьана яла ян, цуьнан кисан 5000 таӀийна, сан доьзал дуьненна баьлла ца, сан доьзал къотӀо бина бу боху, хӀокху хӀара пришман догуш яц кхара. Аса-м тӀаккха собар дай шен, шу пайхамар да-нана ма ца хилла бусалба динехь, бусалба динехь там мах бина. Шу пайхамарий хьадисашний ма ца хилла бусалба динехь там, под алкоголем там мах бина ма ду хӀара шиъ. ХӀетто, шу къотӀаллин хӀумаш яц, почему-то, аса и моллин кисан пхи бӀаьтам ца таӀийча, са тӀехь яхо, и муха хуьлу, и тӀехкхиор вара аса, Ӏелам нах бу йоцу. Соьга, и боьха хӀума Дала ваийтина ваьлла, Делан цӀе бехке со ваьхьар вац, хӀунда аьлча и боьха хӀума Дала яийтина ваьлла. Итехь, яийтина яц, и цхьанне кхаьчча а яц, и чу Ӏарбаш юкъехь зударий балош тӀелеташ, схьалеташ лелла, цхьанне къоман тӀе вахана и вац. Массарна ваийтина волуш, кхин цхьа къоман тӀе вахана, цхьана къоман тӀе вахана таг вац. Цхьа къом дуй цуьнга вахана. Эца ара а ваьлла. Эца шен гонахьа и грабить деш, схьаеш, хотя хьаяьккхина яьлча дуй цо ша и меттиг юй, хьаяьккхина яьлча ма ца ваьлла эца. Хьа. Ша и Аравия йолу меттиг юй, жуьгтий мел беш, эца ша гонахьа беш байча, и ара а ваьлла, дин даржо вахана ма вац, эца шен Маккахь хиъ Ӏийна ма вуй, да а дууш, мала а болуш. И тӀаьхьалера Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа цо хӀун лелийна? Ван ца хьан дин даржо ваханий, 630-й годехь цо Макка хьаяьккхича. Ваханий дин даржо, Нохчийчу кхечанхьа ца хьан дин даржо ваханий? Эццахь шен яа юуш, мала а молуш, Ӏийна таг вай иза. Цо мичахь даржийна дин? Аса и Макка хьаяьккхича баа иза. Хаьий шуна, и Макка хьаяьккхича дин даржо вахана цхьа меттиг хаьий шуна? Цхьанна метте ца вахана, ветеран. Цхьанна метте вахана. Византи йолчу и вахана вац шуна, империя Сасанидов йолчу и вахана вац шуна, Эфиопия и вахана вац шуна. Ца хьан вахана ма вац и Макка хьаяьккхича. Эца Маккахь шен да а дууш, мала а болуш, шен эца ца къоьлуш, Ӏийна таг ма вуй, дин даржо. Эца шина чарх дин даржо аравала мегар дацара? Царна ваха мегар дацара? Ши бронежилет йолуш лелла верг дин даржо гӀур ву. Иштта, Делера салам-маршалла хуьлда массарна а, шайн нийсо, адамал езаш мел йолчунах, Дела воккхавер вуй хаьа вайна. Селхана ду иза, томар ду иза, вай дайшах лаьцна хӀумаш а дийца а дуьйцуш а, и цунах даккхий а деш а, хӀокху хене а девлла вай, тӀаккха юха-юха а дийца а дуьйцу, и хӀора дийнахь дийца дезаш ду иза, вай дайша лелийнарг, вай дайшах даккхий дан дезаш ду вай, и тахана хӀинца вайна хӀара хӀума девзаш хилар, иза а цхьа Делан къинхетам бу. ТӀаккха селхана и вай дайшна и динца долу хӀума девзаш ца хилар, иза а цхьа Делан къинхетам хир бу иза. Цхьа агӀо хир ю цигахь дац, Дала дика дийр ду царна. Бакъ ду, вай цхьаллиг цхьаъ гӀиртина ма вац, цхьаьнгге хӀума навязывать деш, вуьшти цхьа агӀонаш лелийна яц вай. Ну, тахана вешан адамаллех, вешан нохчаллех даккхий дан йиш а йолуш, цхьаьнца сравнить дан йиш а йоцуш, хьалха хилла йолу государствош, хьалха хилла болу уьш, вуьш, хӀун дина, цивилизацеш, хӀун дина, цаьрца массаьрца сравнивать дан йиш а йолуш, тахана хӀокху хене девлла вай, хӀара 21 век а ду, хӀокху хенахь дуккха а тайп-тайпана динаш а ду, бес-бесара ду уьш, ши-ши агӀо йолуш а ду уьш, дац. Царна цхьанне дена вай, вай дайша аьлла хӀума дац, цаьргара хӀумаш лехьийна дац. Бакъ ду, и вешан хӀума деза а хилла вай, цунах вай даккхий а дина, Дала мукъалахь, вай бераш а, вуьш а, кхиберш, уьш баккхий а бийр бу. Тахана даккхий дан деза вай оцу хӀумах, вай тӀаьхьа кхиийтина Дала. И нийса ца хилар, и борш ца хилар, вешан дайшин хӀума санна борш хӀума дан а дац, цунах даккхий дан дезий, цунах бай юьхькӀам вайна хир боций, хилла боций, цхьа хӀун ю а ца юуш йолу нахана тӀаьхьа а хӀиттина, лелча вай юьхьӀаьржа хӀуьттий, иштта Дала цхьана агӀор гойтуш дора, гойтур долуш дора, тӀаккха вайна тахана вайна дац, цхьаннех кхаьрдаш дац вай, Дала мукъалахь, кхаьрдаш долуш дац вай, бакъ ду, и вешан керт чӀогӀа езарх вайна. ХӀунда езар вайна? Нийса хиллий дела, цӀена хиллий дела, борш хиллий дела, хьажош балахь, кхиберш балахь, и чубахкийтина боцуш, хьабахкийтина боцуш, и молланаш, и варраш, уьш царах цхьаннех вай деш а дац, вай нохчийн къам ца беш, церан баккхийнаш ца беш, цхьанне дех, адамал юьйцуш, адамал яцахь дац, деш дац вай, я дешир дац вай, Дала мукъалахь. Даш йиш а яц вай. ТӀаккха иза тахана юха и цхьа ойла еш хенахь, Дела, Ӏали, лай а олий, воккха ву со, дац, эцу хӀуманна тӀехь. Ма дика девзаш хилла, эцу АргӀо юкъара ваьлла, марша вогӀу, юкъа тӀе таӀаелахь. ВаргӀо, хези? Кхиси. Жинаш хьачу даьхна. О, это дура, дура, ой, брат, мусульманин, обычный русский парень мой, который принял ислам. Суна цхьа хӀума хаьа, со чӀогӀа кӀант ву ца боху, со чӀогӀа доьналла долуш ву, со чӀогӀа нохчо ву ца боху. Сайн дайшин хӀуманна тӀе кхийдаш верг вац, цунна любой хӀума, цунна сайга далуш долу зе дан бакъо ю сан. И бакъо суна еллаш тахана, хӀара бусалба нах ю боху, нах йоцу хӀумаш ю. Тахана со Ӏад Ӏаш вара, суна оьшу, со майралла сов яьлла, я доьзал сов баьлла, я бахам сов баьлла, я кхин хӀума хьекъал сов даьлла лелаш вац. Тахана уже неӀаре баьхкина, уже официально дӀа чу мохь бетташ, ца олу, шу дайша дӀайолу хӀума шуй, шу дайша голубой хуй, шу халахйолург таг яций, йиш локхург таг яций, шу хӀуне цхьа бидӀатий, байракх тагӀуттий, хӀуне дин. Нохчий борз тагӀуттий, седарчий ца мегий, хӀуне динг хилий, хӀорш яйий. Собар де, собар де, собар де. Иштта со реза вац. Вай бакъ волу кхоьллина волу дера вац, цунна дуьхьал вахана. ДӀахӀотта реза ву со сайн дайшин сий тӀе хӀотта. ХӀунда аьлча сан дайшин цхьанне хӀуманна, цхьанне бакъ волу Дела вац хӀара шадолу кхоьллинарг. И реза хир воцуш волу хӀума сан дайша ца лелийна. Сан дайша шена тӀе харцо кхуллуш, бакъ волу Дела вуй, цунна тӀе боьхалла хьокхуш, карабаьхкина болу нехан зударшна тӀехь издеваться дар, и сий тӀе кхийдар, сан дайша и магадина дац, и Далла тӀе а ца теттина цара. Не то, что Далла тӀе, шайна юкъахь а ца магадина цара, Делан цара вийца а ца вийцина иза меттехь. Шайна юкъахь и хӀума просто и дагадеанарг вац, и цец воккхуш хилла сан дайша. Цхьа Дала бохий, тхойга Дала хӀара ца баьхна цара, церан хьекъал хилла, и мегаш доций. ХӀунда аьлча церан хӀун шайна чухула чекхдоккхуш хилла, и сан дайша массо а хӀума. Шеца дустуш, шеца дустуш. Хьажал, иццехь цо мила хӀотту, шен нана, шен йиша, шен хӀусамнана, шен йоӀ хӀоттичарна. Цхьа а проблема ма яц цигахь, и лартӀахь доций хаьа. Вообще цхьа кхузахь цхьа даккхий хьекъалш веш хӀума ма дац. Дера дац, дера дац. Тахана и хьан нуьцкъ дӀабаьлча. Вистхила, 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 варо, вистхила. Иштта, гечделахь, иштта, юкъара волу со, иштта, нисло со иза дац. ХӀинца тахана доккха хӀума ду вайна дац, иштта, хии вай, тӀаьхьа хии вай. Вай дайша оццул дин тӀаьхьакхуьуш и хӀумаш девзаш бацара, но бакъ ду, Делах тешаш а бара уьш, хаза а долуш дац, чекхбевлла а бу уьш дац, юьхькӀам болуш чекх а бевлла. ХӀинца хӀара первый тӀом болуш хенахь дац, вешан нохчаллин тӀехь дац, борша а долуш дац, хаза а долуш, дика а долуш чекхдевлира вай. Цхьанне агӀо дац и хӀокхара дуьйцуш долу, эс дин тӀехь дац, хӀара бусулба дин дуй, хӀара иштта дуй, хӀара иштта дуй, зӀониг иштта дан дезий, маж иштта лело езий, хеча иштта хила езий, я тӀетоьхна, тӀетиллина хиджаб иштта хила езий бохуш, эс тӀе даьккхича бен хӀара бож доцуш а ца делий хӀара дац. Юха тӀаккха воккхавина ца волу бах ас, шуьга массаьрга а бах шуна кӀентий дац, и нохчийн хӀума дац, цо юьхьӀаьржа цхьана а меттехь хӀиттийна дац шуна. Эс Дала нагахь санна и нохчийн хӀума нийса дацахьара, и адамаллица догӀуш дацахьара дац, тахана юьхьӀаьржа хӀуьттуш хир дара шуна. Ну, хӀиттийна дац шуна. Ну, бакъ ду шуна, кхин хӀума ду шуна, шорта ду шуна, и хьалаца а ду шуна. И бусулба дин ду аьлла дац, эс тӀе а хӀиттина арадевлла, шайна хилла юьхькӀам бийцийша, шайн балахь дац, цхьана минотана хотя бы бийцийша, шаьш тӀехӀиттина далахь, я молланаш бина, я вукхара халифера-малифера бина, я хӀунех динчара бина, я шаьш хьаьжцӀа цӀа дахча, шайна хилла юьхькӀам бийцийша, и бийцийша йолуш ма ду шу дац, ну шуна хилла бац, бакъ ду и тахана, эс нохчийн хӀуманна тӀехь дац, адамалла ю иза, эс адамаллин тӀехь чекхбевлла болу эс кӀентеш дац, массарна а дац, тахана а хуьлуш бу-кх и юьхькӀам. И тахана и кегий нах хьалакхуьуш болу 17-18 шо долу, 20 шо долу, 25 шо долу, царна эс чу а бовлий, пхьарматта волчу чу а бовлий, цхьа боьха мотт буьйцу-кх цара, кхечанхьа чу бовлий, цхьа боьха мотт буьйцу цара. Европехь шаьш нохчий ду бохуш дац, тиктокаш чу а хевшина, цхьа кхахьпе хӀумаш ду-кх цара лелош. Нохчийн хӀума цхьа а дац хьуна цигахь, шаьш бусулба ду бохуш ара а бевлла, царна мичахь го иза дац, юьхькӀам мичахь хуьлуш бу царна. Цхьанне дена хиллий иза бусулба тӀехь дац, юьхькӀам хилла меттиг йийцахьара аша. ХӀокху дуьнен тӀехь гайтахьара аша и меттиг дац, ну бакъ ду, иза нохчий ара а бевлла дац, лелаш болу меттехь, муьлхачу метте кхаьчча, муьжгаш кхаьчча, жуьгташ юккъе кхаьчча, вукхарна копур кестан юккъе кхаьчча, шен нохчаллин тӀехь, шен адамаллин царна дӀа чекхволуш волу тагана юьхькӀам хила а хилла, тахана хӀокху хенахь гайтина а ду иза. Эс вай вара дац а дац, я юьхькӀам болуш, шайн кӀентий болуш дац, шайн нохчаллин тӀехь а иза динна а хеташ, чекхбевлла а бу уьш, и бакъ долу Дала кхоьллина нохчийн дин дан а ма ду иза. И хӀунда ду иза? Соьга хаьттича, адамалла йолун дела цигахь. И дӀогара, дӀогара, дӀогара дац, эс Дала кхоьллина ду бах, эц Ӏаьрбош бах, вукхара бах, вукхара бах, вай а олу и дац. ХӀан, шайтӀанаш дуй, иблис дуй, жинаш дуй, и цара кхоьллина, Дала кхоьллина ду-кх иза. И Дала кхоьллина ду аьлла, признать дина вай нохчаша. И Дала кхоьллина долу хӀума признать а дина, цунна и Дала кхоьллина долу хӀумийн ларам ца бан йиш яц вай, Делах тешаш делахь а, вай ларам бан беза, юкъаметтиг латто еза вай оцу хӀуманна тӀехь. И юкъаметтиг ца латтехь, кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир бан, хӀунда аьлча Делах тешаш бахий вай, баха. ТӀаккха и Делах тешаш делахь, и Дала кхоьллина долу, и ша долу иблис делахь, шайтӀа делахь, хӀунех динарг делахь, и боьха мел йолу хӀума хӀокху дуьнен чохь, оьхьаза мел йолу хӀумица ларам бан безаш ву, юкъаметтиг латто езаш ю хьан бохуш а дац, и вай дайша хӀинццалц хьабаьхкина а бу, и Делах тешар цаьргахь хила ма дезара, хилла а ду иза. Моттанаш ца лелийна цара, боьха бага а етташ дац, оьхьаза а ца бевлла уьш, я копур валахь, я муьжги валахь, я лулахо валахь, цаьрца оьзда хӀумаш а ца лелийна цара. Тахана тӀехь дац шуна, шайн нохчийн хӀуманна тӀе а даьхкина дац, адамалла ю шуна иза, дуьненна дӀагайта йиш йолуш дац, шу мичче дахча, пляже дахча, ю бохуш йолу дискотеке дахча, ю бохуш йолу стройке дахча, ю бохуш йолу бизнес юкъе дахча дац, любой меттехь. Шайн нохчаллий тӀехь шу арадевлча, юьхькӀам хир бу шуна, хилла а хилла шуна, хир а бу шуна. Бакъ ду, и хӀумма доцу хӀуманна тӀе а гӀоьртуш, шу лелаш делахь дац, селхана санна юьхьӀаьржа а хӀуьттур ду шу. Тахана а хуьтту шу юьхьӀаьржа, тахана а дац шу адамаллица хьадогӀуш дац. Шу тахана дац, шайн ца дашар лелош, шаьш хӀун лело деза а ца хууш дац, боьха баганаш а етташ, дог-ойла боьха а йолуш дац, борша а доцуш лелаш ду шу. Шу бусулба ду а бахаш дац. ЮьхькӀам бац шуна иза тӀаьхьа, кӀентий. Дала тӀаьхье беркате йойла, иза нохчийн хӀуманна тӀедалахь дац, юьхькӀам хир бу шуна. Кхана, лама, селхана а дац иза. Тхан дайшна, тхан нохчийн дайшна дац, царна а хилла юьхькӀам. Тахана, и шен нохчийн хӀуманна тӀехь араваьлла волу стаг, цӀеллиг цкъа юьхьӀаьржа хӀоьттина вац шуна. И профессор валахь ца хӀоьттина шуна. И академик валахь ца хӀоьттина шуна. Дика ду-кх, тхуна юкъахь молланаш боцуш дац. Вай молланашах тхо деш а дац. Деш стаг хилла тхуна юкъахь. И деш стаг вуй, цунах тхо даша а деш, нагахь санна и дешна валахь. И хӀуманна тӀехь кхуьуш валахь. Кхин а аша юьйцуш йолу хӀума шаьш тхан элий ца хилла шуна, тхан паччахьаш ца хилла шуна, хир бац шуна, тхуна Дала ца кхоьллина уьш, тхуна оьшуш а бац уьш. Тхо цхьанне Делан лайш хилла дац, я хир дац Дала мукъалахь. Тхо гӀорталуш ю эца Дела, и Дела а тхан ву. Шайн АллахӀ валахь дац, цуьнца дац, ара а довлий дац, шайн хуьлуш болу юьхькӀаме хьовса. Дала тӀаьхье беркате йойла. ДӀа, иштта, хилира сан вистхилар, иштта. ХӀинца хӀокхара ахьа Европахь хир, Европахь хьабохучу хенахь, кхара бусулба нах бойуш бу и ца олу кхара. Кхара шаьш нохчий ду, нохчий бойуш бу олу кхара. Кхара бусулба ца олу. ХӀунда аьлча хӀокхара вай юккъе вовшийн дуьйцуче керста нах бусулба нах бойуш бу бохуш. Керста нах тӀе а бахана, керста нах бусулба нах бойуш болу дела даьхкина ца олу кхара. Уьш керста нах тӀе бахана, ма кхеран олийла ма дац. Бусулба нах бойуш бу кхеран олийла дац, вукхара эр ду. Дагестане, Кабарде нигде мусульман, Татарстане не убивают. Аьлла дуй, аьлла, хӀорш нохчий бу олий, нохчий ду шаьш олий, хьан боху? Юха кхузахь нормально дуй ма хиъна, уже властин хуьйцу кхара, бусулба дуй, хӀара дуй, маьждиг мел ду, нехан буьйла вай бан иза. Кхузахь хӀорш до, сдаваться дочу нохчий олу кхара. Юха, жима дӀахьаьжча, уже арабовлуш. Америке баханаш иштта арабовлуш бу до. Мала Нью-Йорк юккъехь ламаз деш ву ша бохуш, ва хьо ухилла. Ламаз дан вахана вац. ХӀара-м цига дика ду аьлла, теттина ахча а дойуш, некъана вахана ма ву хӀара. Цигахь бусулба нах бу аьлла вахана ма вац цигахь. Сом даккха мел долу ма дика ду цигахь бехаш бу аьлла. Ахча тӀелаьцна хӀара до Нью-Йоркехь. ХӀара-м конгресс чу, цу чохь ламаз дан хӀуттур ву хӀара-м, юьтахь юй. ХӀара дебилаш юй. Вай дайша, и динна, тхо бусулба ду, хӀара гӀиллакхаш лело дезаш дац, нохчийн гӀиллакхаш лело оьшуш дац бохуш, и нохчийн гӀиллакхаш дитина ма дац, цара вай гӀиллакхаш хьаделлера, хӀокхара уьш лело оьшуш дац бах. Дера ду-кх, хӀара аша лело дезаш хир дац и нохчийн гӀиллакхаш, оха-м ду. Но вайна хӀара бусулба нах бу бохуш, хӀара Ӏарбой, курдой, хӀара мел ю, туркой гуш ю, уьш хӀун нах ю вайна гуш ю, хьо мила ву хьуна гуш ву, уьш хӀун ю гуш ю хьуна хӀара бусулба бу бохуш. Но цаьрга нохчийн гӀиллакх гӀуллакх цаьргахь дац. Цундела уьш мел лела агӀор оьшуш бу вайх. И Магомедехь дерг ду цаьргахь, тешнабехк, ямартло, боьха лела, хӀуъу мега царна. Шайн чекхдер дала хӀуъу до. А гӀиллакх гӀуллакх долуш волу, яхь юьхь йолу стаг шен чекхдаллалц цо и ца до, цо къастадо, хӀара хӀума дахь со ледар дерг хир ву, хӀара соьга ледарло хир ю. Эцу стага шена мага ца до нохчичо. Ямартло, тешнабехк ца магадо, гӀиллакх стагана коча вар мага ца до. Нехан хӀуманна тӀегӀерташ, нехан хӀуманна тӀехь вахар ца го, шен къахьегарца ваха гӀерта нохчий. Бусулба динехь и дац, Магомед ца лелийна и. Магомед нехан бахам тӀегӀерташ ваьхна стаг ву. Шен бахамца ваьхна, шен къахьоьгуш хьанал къахьегна стаг вац Магомед, хӀокхара шаьш дуьйцуш ду, цхьана юьрта тӀелеташ, вукху юьрта тӀелеташ, цигара хьан бахам боькъуш 20% хьайоккхуш, вукхара тӀелеташ. Цо лелийнарг ду, хӀокхара цо лелийнарг ду. Удугос бохург и дара, вай фабрика, завод дийр яц, вай тӀелетар ду. Березовскийгара ахча хьаоьцуш нах и дош ду, хӀокхара хьанал хьарам дац, хӀокхара нохчийн цӀе бехйина кхара. Уьш кхидӀа бехке гӀерташ бу, хӀара къам маьрша ца дахийта гӀерташ бу уьш. Уьш иштта кхидӀа шайн ницкъ мел хуьлу эца. Сулеймановс ма аллара, шаьш шайн ницкъ берг хьаяьккхира, шайн хӀума чекхдаьккхира бохуш, шайн кхидӀа иштта дӀадодахь Ӏедале а баьхкина, тахана-м хӀара санна хӀокхеран бусулба вежарий кадыровер бу Ӏедалехь, уьш а ма бу бусулба маьждигаш дина. Сулеймановс цхьа маьждиг ца дина, кадыровер, 1000, 2000 дина, хьуьжарш елла. Уьш ма бу бусулба. Цхьа АллахӀ ма ву кхеран, цхьа тӀулг ма бу кхеран. ХӀокхарна а разница я ма яц. ХӀорш а, уьш а нохчийн къоман тӀехь чекхбовла гӀерташ ма бу, и къам охьатаӀо, эца юккъера гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ. ХӀокхерий ма бу кадыроверий молланаш, Сулеймановерий молланаш хир болуш ма бу, Закаевий хир болуш ма бу молланаш. Уьш цхьанах ма бу, хӀокху молланаш, вукху молланаш разный хӀун дуьйцур ду? Магомед бара бохуш, и туьйранаш дуьйцур ма ду цара, хӀокхарна а разница ма яц. Эца Закаевер молланаш Магомед сар бара, цхьана Умар бин Хаттаб сар бара, вукху хӀара бара бохуш, и туьйранаш дуьйцур долуш, и молланаш ма бу, хӀара молланаш ма бу, вайна разница ма яц. И Закаевер, Сулеймановер, и Нийсовер, Абу Заддар, мел верг Абу Переддар, Абу Хьамзар, хӀара Кадыровер, хӀара мел берш цхьаъ ма бу хӀорш. ХӀунда аьлча уьш цхьа тӀулг бу, цунна охьатаьӀаш бу уьш. ХӀокхеран цхьа АллахӀ ву дела. А нохчийн къоман ца догӀу и гӀиллакх-гӀуллакх, вай гӀиллакхаш-гӀуллакхаш ца догӀу. Магомедилин ца догӀу, цо балийна зударий ца боху, цо нах хьийзабар, нехан бахам ярташ тӀе а леташ, и бахам бекъа а боькъуш. Ца догӀу и, вели суна. Ветеран, нийса боху, тӀаккха хӀинца кего доккху вай иза, дац? Баш вац вайн, Закаев валахь, хӀунах динарг валахь, Тумсо валахь, разница яц вайн, дац? ДӀо Турцехь верг валахь, цӀахь берш балахь, разница яц вайн, дац? И дийца а ца дуьйцуш, и бакъ долу нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ хилча, хӀун юьхькӀам болуш хир бацара и нах, а? Царна хӀун юххе накъостий бевр бацара царна, а? Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь уьш чекхбовлуш хилча, цхьа дехьара хӀумаш ца кегош, сехьара хӀумаш ца кегош, царна хӀун накъостий карор бацара царна, а? Первый вай хир дацара шайн нохчийн хӀуманна тӀехь уьш лелаш хилча, дац, эца нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь дац, и адамалла ю иза главный дац, эца тӀехь уьш арабевлла хилча дац, хӀун вай накъостий хир дацара, вай тахана хӀара дуьйцуш дара вай, вай царна юххе Вахархо, марша дора. Вахархо, марша до, дукха хан хеза. Дера марша. Вахархо, хӀара бац де. Олуш хаза цхьа уьш кӀегӀургаш ма ю, цундела хӀара бац дуй. Уьш АллахӀа вахьтехьаш ю, уьш нах яц дуй. Церан шайга через задний привод ю, церан дина через задний привод ду. Кхетий хьо? Уьш нах яц. ХӀара яц, вахархо, как ты можешь вот с такими? АллахӀе аяташ ма дийца аьлла аса нохчий бохучохь. إنه الله نجاس. Вот. Вот, не, Сулеймана лаьцна аьлла, яра суна до того йоху. Вот, сан бош йоцуш, шнир кӀегӀург ю иза, зударий бакъонаш дӀаяха еза а баьхна, шен йоӀ шпилкаш тӀе а хӀиттина, даржах хӀоттуш ю. До того йоху конченый мудак муха яра. И цу баткий йишан, цу эхь ца еш цунна, цун кӀорги бат цунна. До того конченый мудак. Представь, зударий бакъонаш дӀаяха еза, и шен йоӀ приталкивать еш. Оцу голубой шу а теташ. Шпилкаш тӀе ян. ХӀа, хьалво Пасха догӀу вай, хӀа? И дарж деш дац. До того дарж деш, иштта вахьтаьхьна. Цундела ма бу иштта ракам таьхьна. Аллаху акбар бохуш ду иштта. Вахьтехьа, Ӏарбошна вахьтехьа, еша, Ӏарбо вав йина, тӀехьа дӀахӀутту цунна. И вахьтаьхьачу моментахь. Цундела и дарж ду царна деш. Дарж доьӀуш хьанна-хьанна ракам хуьйцу цара. ХӀуъа да хӀунца, уж в итоге до того ген ваьлла. Делахь цхьа хӀуъа хила цхьа даршаг дац те бохуш, хьо педик шу а лелаш ву, шен йоӀ а эцна, педик шу а лелаш ву дуй. Джамбулат ву, кхидӀа биш бу дуй. ХӀара бац те дуй. Крисран дац, дегӀар догӀуьйту дац, баккхийчара дегӀар догӀуьйту дац, и цхьа мелла а дац, оьзда бара вай нохчийн мотт дац, и церан мотт а ца буьйцуш вай нохчийн маттахь оьзда вистхилар дац, дегӀар дара-кх, делла дара-кх, хьуна хала дуй хаьа хьуна, хьуна хала хетий хаьа хьуна. Со басурманин ву, со басурманин ву, со басурманин ву, бусурба сага мегаш ма ду дийца. Вай элчо ма дийцина. Вай элчо дийцина, цуьнан асхьаб дийцина. ХӀа, со в первую очередь бусурба ву, цул тӀаьхьа бусурба ву со. Вот, Кингсман, цхьа хаттар дара, цхьа хаттар дара, Кингсмане. Ахьа хӀара болх битина бацара, хьайн цхьа новый болх карийна, дӀавахана вацара хьо, юхавеана дуккха а нуьйцу. Да, ца веана, ца веана, ца веана, охчу гӀо, цу нах ца жим. проверкаш, тестина чу ваьлла, и то хатта гӀаьттина бен чу ваьлла, иша яц той. ЗӀайни волуш хӀума деш. И болх хӀун болх бу, Ӏалам, цхьа а ма ала йиш яц цхьа цу тӀехь? Ага, ала йиш яц. Всё совершенно конфиденциально, секретно. Вот, плюс болх с исламом связанный буй? Ага, не только этим. Разно-разно. Там, кроме этого, там и разные. Юха виъна моьттуш вара. Не, не, не. Это уже там, со, вот, там, плюс, вот, охчо цхьа адам ду, цунга баркалла эр дара ас, цо со де воккхуш водан дац океан покорить баш ду. Охчо цхьа адамо дика гӀо дира сон бадик, деза ду. И ца гӀалахь, цхьа шанс яцара. Салаф алаьцци. Дерриге дай хӀаллакьаьча вода къайла а ваьлла дуй. Хийла са бӀаьрга хи дарийтира цо дуй. Дог догӀира цо хийлаза дуй. Бусалбашна дац, и даӀван дац, паргӀат а бевлла. Умма наша победила бохуш, еш, и дерриге со дай хӀаллакьаьча вода къайла а ваьлла дуй. Ас мел гаттайтина ду са дац. Но, кху чуьра дӀаваханера ас, хьо кхечахь ву ас дуй, болх беш еш. Кхечахь ву салаф дуй. Салаф, да, вернись дуй. Всё-таки неинтересно дуй, хьо къайла а ваьлла дуй. Вай дика команда ма яра вай дуй. Но если у меня будет возможность, если мне позволят, конечно, сидеть. Ох, чу вошана, ох, чу вер ву шуна, телефон тухушана, о, мех телефон тухуш. Хотя, ладугӀуш Ӏаш бу телефона, шайна на прослушке, ну, как бы, для отчёта, бюрократия яц. Ма йилла еш юха. Ну, а так нормально всё. Крикс, шен муьречан дӀатесийта бо беш сан. А, ца тесна шуна, ца тесна шуна. Цхьа а дац, цхьа ца тесна шуна. Просто всё дело вопрос времени. Цу мохк чу дац. Вахархо разный юхо цуна. Сайн разведкаш хьан чу йо волу со дуй, шуна ца гохьа раз никнеймаш са дуй. Я за многими смотрю. Вот цуна. Иштта хӀу, а чу йо вахархо хаза хета дац. Хаза дукха хан ма яра, короче говоря. Просто. А? Разведка, на салафа бобеш ви? А, со разведка, вас, разведка, со имам бобаш, со имам бобаш, имам со. Имам. Во, иш мол хьекху со. Хьалца. Во, иштта молла хьекхаш ду, иштта, во, даӀват. Арсалакаронак ву, новенький. Я АллахӀ, хаза я АллахӀ, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, я Далла долу беркалла, и низам, я АллахӀ, кхин доху ца до, хьадаийтахьа къематде, я Рабб, я АллахӀ, хьо гӀелделла, я АллахӀ, я АллахӀ, дукха цӀе Ӏерина оха. Ва ховш, ва ховш. Ва ховш, ва ховш, ва ховш, да. Ина оццона, законно набутылить вините, мёртвого дуй. Цхьа вон мо берцун эхь дуй. Декъер дара, салаф, хьавеача дикар дара, действительно. Цо грубо, жёстко алар, но царна дохуш дерг дара цо олуш. Эцу нахана дац царна дохуш дерг. ХӀунда аьлча ахь хаза аьлчий, гӀиллакхехь аьлчий, царна и нохчийн гӀиллакх царна ца деза, ахь нохчийн гӀиллакх дийча, цара и хьа а ца лоцу, оьшуш дац. Но цо жёстко, грубо, но в точку алар цо царна дохург дуй, накъостий, нах хилийша бара цо, нохчий хилийша дара цо олуш дерг. Хьавеача дикар дара. ГӀора вац те? Салафа кху чохь ву. ЛадугӀуш Ӏаш. Салаф вохучохь, дукханаш бохучохь. Шайн бохуш нормально. ХӀо цунах. Ну, бакъдерг дийца еза дика, хӀо цунах, хьан адамаш хила кху чохь. ЦӀе йоккхур яра ас бохуш, цӀе ца йоккху ас дуй, цхьана адамо чӀогӀа дира суна, къамел доцуш дуй. Не могу говорить из-за конфиденциальности. Дело за до того дуй, просто дагахь доцуш чӀогӀа нах аса де дуй. Конечно, из платформы пришлось уйти. Вот, на. И то ас боху, чоь волуш даже ала дезаш ду дуй. Вот, цунах каждому отчёт, я цхьана тревожный, зӀене волуш ма дуй, короче говоря. Я цхьаммо хьатоьхча дуй, массо отчёт ю, как бы. Но, ванам са чӀогӀа дера. Нормальный адам шала кху чохь. Салаф, да, что кху чохь ву шуна дуй, шуна ца хаалахь дуй, кху чу ладугӀуш Ӏаш ву шуна стабильно. Просто гучуваккха йиш яц, мила ву аьлла дуй. Он за вами следит, ребят. Крис Райан, хазахета, ас хезча а хазахета дац, иштта, иза салаф вуй а хаьа, и цхьа гуш волахьара, чӀогӀа хазахетар дара, иштта цхьа бадрехь кегӀетар цо дац, иштта цхьа поддержка йора цо дац, тӀаккха хьуна хочешь, не хочешь, цхьа энергетик хӀума меттах йолий дац, тӀаккха иштта цхьа хилар и дац, иштта цхьа адамалла йийца а лууш дац, иштта цхьа сих-сих цо иштта, и гуш волахьара, иштта цхьа поддержка еш волахьара дац, тхаьш чӀогӀа нохчий хетар дара тхуна дац, и тхана иштта цхьа поддержка хилчий бен я иштта цхьа хаам хаьа тхуна, тхан дайша иштта цхьа чӀогӀа нохчий хиллий хаьа тхуна, уьш хила ма-беззара кӀентий хиллий хаьа тхуна, делахь иштта цхьа поддержка еш хилча дац, иштта цхьа дегӀе зуза а оьхуш дац, тӀаккха и аса бусулба наха вукхара ма дийццара дац, гӀазот делахь, хӀу елахь дац, миччанхьа цӀерга любой метте дац, движение хӀокхур йолуш дарх, иштта цхьа поддержка иза. Да, да, правильно, вахаро, гӀазот дан деза, да, гӀазот дохьа ду, ялсамани чохь кӀентарий хир бу, зударий хир бу, чекх са гуш, шайн органаш гуш, хьадисашкахь ма дийцара. КӀентарий ву дахьаш дац, даган паргӀат хуьлуш дац, там хуьлуш дац. ЦӀа хилий шун кӀантиг дӀа а хьаьжча там, ца хилла мерцун, ца хилла, и шуна хӀун ду хууш чохь тера дац. Иза вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна бен ца хаьа дуй. КӀантиг дӀа а хьаьжча там хилар дуй, уфф, ма там хилаш хилар бу цунна бан. Вот, цунах, короче говоря, иштта там а бу вайн обещать бина дац, что да, гӀазот даш иштта, хӀоранаш болчу а кхача веза, кӀентий болчу а кхача беза, да, гӀорча хила беза, да, что дуй. Басурманаш хила, бусурба ма ду вай, басурманаш дуй. Басурманаш хила деза дуй. Хоп, не, ваӀатехьа дуй, Ӏарбоша ваӀатехьа дуй. ТӀе хьалатехьа дуй, короче. Аллаху акбар, дуй. Вот, цунахьа болх бан беза дуй. Ну, бусулба нах бац, бусулба нах гӀазот дан лууш бац, бусулба нах бала ца лаьа. Бусулба нах социалка еза, бусулба нах ваха хойшина, къамел дан, шаьш дийр дара бохуш дуй. Кафиршна на подсосе Ӏаш, оццул муха бана, аузубиллах. Оццул дӀабевлла цхьа мода униженная нация суна гина яц, ша бусулба нах санна дуй. Ой, представь, ден хӀо цунахьа. Ахират ма ду царна обещать дерш. Аллахо дуй. ХӀунда ца лаьа те царна, о, бусулба нах? Пластилин, пластилин бо, мо биттан, биттан. Оле шуна, задний еле шу. Шагича хила ца лаьа шуна, ца лаьа баха шайн, ца лаьа. Оха герзал луг дерш шуна дуй, тхан законно великий держава ю. Массо а латтош ю дуй, шуна дезаш ду хӀума халит дара вай дуй. Сири хьан чу теттера оха. Шу эхом. Ху? Нация яц. Униженный нация вайнаг ю хьуна. Иза бусулба нах тахана Сирияхь нохчаш дойуш ду шаьш бохуш. Иризна нохчина шуна. Правильно, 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 ас цундела бусулба нохчаш хатта лаар суна шун, шу яхьа, шу хӀу я, морш шел бохам дуьйцар даташ, мичахь ю шу? Шу бусулба наха, шун деш таг гуш дуй шун, хьо дуьне мел ду шу кхайкхош, нохчаш дойуш ду тхо бохуш. Иштта бу шу бусулба нах. Дала латта бойла шуна и бусулба нах буй. Царна юххе кеши дижи шу, шу бусулба нохчаш. Иш белло бу, тезан. Нах хила дуьйца шу, дуьйца даца шун, шу нах царна шу ца гӀийта дер, шу хӀумма а йоцу дер. Рабы, рабы. Тезан, тезан, бехк ма Тезан, марша волийла, гечделаш, тезан, марша вола нисба дац, иштта тхуьгара даккха деза хьуна, дац тхуна ала деза хьуна. Тхайна олуш, цхьа муха эр ду хьуна, и цхьа массо а, цхьа тахана хӀу аьлча мегар ду бохуш дац иштта. Тхан нохчийн хӀума олуш далахь дац, иштта цхьа белла эхь-бехк лаца хьовсур ду тхо. Диснина дац те тхо, цхьа кӀенталла ца йисна тхоьгахь. Нийса боху хьуна, иштта ала деза хьуна, дац, эхь, бехк далахь дац, меттах девр ду тхо, дацахь дац, хӀуъа хилчий дац, шен луучий даллийла. Дац, О, цунна и нах, уьш шайн болх беш хьабохуш бу. Цхьаберш шаьш буй ца хууш бу. Примерно, Европехь целая сеть организаций ю цара кхоьллина, террористическая организация, целая сеть. Вплоть до того, что они тренируются. Вай къомара бу бохуш лелаш нах бу уьш. ХӀоцунна оцара кегий нах вербовать беш бу. Хьан чоьхьа а йолий, шаьш хӀунда аьлла Сирия ду, тхо меттехь ду боху пича ичча, хӀо микрофонаш, через микрофон голосаш менять деш, шаьш Европе хойш Ӏаш ду, кегий нах айбеш лелаш, къотӀал йина. КъотӀал йина ду и цхьана. КъотӀал йина ца аьлча, специально ала хӀума дац, и шайн белхаш беш еш бу. Шайн ворхӀ суна хьан кербечан цхьацца болуш, нехан папка бац. Шайн ворхӀ де дийцина, НКВД, не НКВД, царская Россия дийца, белхаш беш хьаяьккхина къотӀал йина хӀумаш Европехь ю уьш. Раз-раз пачхьалкхехь ю. ХӀо цунахь, уьш шайн болх беш бу, ну да, къамел дац, уьш бу. Добровольно къотӀал йина хӀумаш ю, и болх лелабеш. Цундела хӀо цунахь, беттар бу, беттар бу де, мохьа. Бехк била, кегса, асам, им вайн хууш ма дай, хӀу ю хӀумаш. Ас боху, хӀокху деккхий хабарш беш бац вайна шаг. Хадо бабу ин шана цара иштта шайца. Нах тӀера буйнаш бетта, иштта буйнаш бетта, бусалба ду тхо бохуш, уггар хьал бохуш, хӀокху кхайкхош бетта. Закаев. Почему Закаев вац вай правительство, уж легитимный власть бохуш, Европа, нохча хьалха лелаш, нохча цӀера, шийна пиарица деш лелаш волу, в кругах ши контакташ лелаш волу. Почему Закаев молчит, ни официальное заявление не делает, например? Лег таӀин Ӏаш ву. Мичахь ву Сулейманов? Легаш таӀин Ӏаш ву. Мичахь бу вайн сетий? Легаш таӀин Ӏаш ву. Нах йоцурш. Мичахь ву Абу Цамс? Цехи Ӏаш ву. Я за Путина бохуш Ӏаш ву. Шу нах елахь а дуй, аш шу дистхир дара тахана. Аш яций, тхуна-м иштта хаьа шу яций. Вы лишний раз доказали, шу ши кепек мах болуш нах даций. Дала бу хастам шу, нохчий долуш. Суна-м шун бакъдерг дийзи, суна цхьана а дика хеташ цхьа вай иштта дийцар тахана. Вай ца кхеташ болу нохчаш буй, уьш кхетар бай тахана. Ма е де, да юккъе. Золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. Видео. О, халиф. Закаев бакъ вац, золотой середина ву. ХӀумма ала опровергать дан бакъ вац. ЗаЗа, Тойзан, мел вег марша вогӀийла, Крикс, мел вег марша вогӀийла. Закаев суна эр дац. Сулейманов ала йиш яц, хӀунда аьлча уьш церан бусулба вежарий бу. Цхьа тӀулгана вахтеаш бу, церан хӀума олийла дац. А вуьш цига а йоьхна, кхечу махка а йоьхна, кхечу махкахь нах бу лелаш йолу хӀумаш юй, шен махка битина, шен махка дала ма доцуш санна. Цара юкъахь къизалла латтош йолу хӀумаш яц хӀара нохчийн цӀе бехъеш. Цул хьалха Сире яхана хӀумаш шайн доьзалш тӀехь дӀа а бига. И ма-аллара, и ялсамане яккхийчу гурешца шайн сакъоьрур ду шаьш пожизненно аьлла. Шайн зудий бераш, оцу Ӏаьрбаша курдашка ловза а бойтуш дуй. ХӀорш гурешца садоӀуш бу хӀара шаьш байта. Би цхьаболу зудий бераш, ден дисина зудий бераш, Ӏаьрбаш бу, курдаш бу цаьрца шайн сакъоьруш. И зудчо бохург и ма дара, шаьш нохчийн наложница а лоцу, и хӀума до шаьш аьлла. А хӀокхуьнан да гурешца ву ялсаманехь. ХӀокхуьнан йоӀ а Ӏаьрбаш, курдаш хьийзош ю. ХӀара ду хӀара, хӀара нохчий буй хӀара? Бусулба бу хӀара дун дугуш. ХӀара нохчий цӀе дӀакхехьам, хӀорш нах я яцара, хӀара нохчий цӀе бехйо. ХӀорш всё равно юха оцу Ӏаьрбой агӀор, и царна вахтаӀ яртакхе, сабар де, хьо со санна нохчий вуй бац. Хьо таг хилахь, гӀуллакх ду, таг хилахь. Хьо ма ву со санна нохчий, чекхвалахь ба. ХӀа, хьо до, и дуьйцуш хаза дацахь, и корта, и цӀог дуй, и цӀог эцу коьртал лакха хуьлу цуьнан вахтаьӀча. Церан иштта да ду хӀара, дуьйцуш хаза дац, кӀег лакха хила безаш бу, корта лакха хила безаш бу бохуш, хьехам ма бой цара. Ваха, кор жима хьал таӀийчи, ваха таӀийчи вухица. Эхь ма ду. Ас бан хьажа, хьо таг хила, хьо нохчи ма ву. Хьо Европехь валахь, мичча валахь, нохчи хила. ХӀан-хӀа, суна ца лаьа. До Магомедас, до бусулба динан дуьхьал дохуш долу гӀиллакхаш мегаш ма дац ма аьлла, делахь. Делан неӀалт хилара хьуна. Йо, Ӏарбо хила мукъане дӀавалахь, я Ӏарбо ца хуьлу хӀара, я нохчи ца хуьлу хӀара. Кхетий, хӀара къотӀалла хӀунда шуьйра кхин хӀун эр ду царна? ХӀара цхьаболу нах нислур бацара те? Ну, хӀара цхьа къотӀалла нислур йоцу хӀуманна хӀума ца бах. Уьш яйчий дац хӀума. ХӀунда аьлча царах зулам бен къоман хир долуш дац. ХӀунда аьлча церан дахар мах бац. Это дворовые собаки. ЖӀаьла, жӀаьла дара, хӀорш цара ял оьшуш хӀумаш ю хӀорш. Ветеран, кхин а бехк хьенан бу хаьа, кхин а бехк болуш, нах царна тӀаьхьа а хӀиттина, цаьрга ла а доьгӀуш. Ӏаш болу нах буй вай, кху Европехь болу нохчий а буьйцу. Шу а нах яц шуна, шу нах хилар дуй, и шуна хьалха бевлла нах а шу цӀе южийца. Цхьа заявление хӀума а де шуьш, цхьа шик бек шуьш, мах шу атта хеташ, шу атта хета дера, ца йо шуна цара и заявление. Шу хӀумма а йоцу хета дера, ца йо шуна цара и заявлениеш. Аш шайн хетийтахь дуй, цара ер яра шуна. Шу а яц шу нах цаьрга тӀаьхьа а хӀиттина, цаьрга ла а доьгӀуш лелаш хӀума шуй, нах йоцу. Со чӀогӀа таг вац, чӀогӀа хеташ вац, но суна сайн тӀехь цхьа декхарш дуй гоккха суна. Со нохчий хилийтар. Эцу хӀумаш тӀехь чекхвала гӀерташ ву со. Хала а ду вала, но со чӀогӀа таг вац, и нохчалла и дӀакхехьа гӀерта, но со некъа хьан вогӀуш гина суна нохчий оккхал мажа ваьшшина. Валлахь, биллахь, нохчий юьхь яхь ма яцара цхьанне. Вай хӀор хӀун ю те аьлла? Цхьанне хьан вац а ваьлла, лоьчкъаш цхьа борш йоцуш лелаш гуш ду, хӀара хир ду, оккхаш Ӏарбой, курдой, негр, некъа хьан йоьхуш бу? Хьоьца хьан ван улле хӀоьттина, кхоьруш а вай цхьаьна хилча хьалоьцур ду, хьо хьалоцур ву, хьуна хӀун дийр ду? Эццал борш боцуш, 25, 27 шо долу нах буй, 30, хьан яхка хӀоккхал мажа ваьшшина. Но суна уьш хьан бахкийтира, кхузахь иштта Ӏийр болуш бу хьуна уьш. Уьш цкъа а хьуна нохчий бу аьлла, уьш вовшахкхетар бац хьуна, до маьждигехь вовшах бетталур болуш нах бу уьш, цаьрга я нохчий яхь, юьхь, гӀиллакх цаьрга хир яц хьуна. Маьждиге водарх нохчий хир вац шуна. Эца маьждигехь марокканцаш хир бу шуна, негарш хир бу шуна. Шу уьш ду шуна, шу нохчий хир дац шуна. ХӀунда аьлча, хӀокхара нохчий бусулба бу, нохчий бусулба бац. ХӀунда аьлча мел ву бусулба стаг ма вац нохчий. Мел ву бусулба стаг нохчий ву. Бангладешехь берш нохчий бу, бусулба бу хьуна цигахь берш. Индонезехь берш нохчий бу. Аша хӀокхара олу-кх до нохчий дера бац-кх. Яхь, юьхь йолу нохчий ма вац бусулба. Лай амалш егга ма ву бусулба. ЦӀена нохчий бусулба хуьлийла дац, Мамец лелийна долу нохчичо лелор дац. Цо лелийна йолу боьхалш юй, вообще ирча ду, юьртах дийца а бац иза. Юьртах воккхур вара иштта стаг. Иштта боьха хӀума ю хӀара, юьртах волавалийта, нехан чу вуьту стаг ма вац, нехан йоӀ я хьажа вуьту стаг, и вовшах гичи шайн исс шо кхаьчча йоӀ наха дӀалачкъор яра. ХӀеташ хӀара, улле вуьту, чу вуьту стаг вац аьлла. ХӀокхо чу вуьтург вакха везаш ву бохуш, цо дийцар хӀумаш дац, ваьллеш, цо дийцар ма ду, стаг чу вуьтург вакхо везаш ву. Нохчо юкъехь хьаша чу вохуш, вакхийчий бен чу витиш йоцуш, нохчо юкъехь муха хир дара шаьш ваьллеш? Вайн чу хьеший а йоьхуш лелла дай. И чу ваий, стаг вакхо везаш хилча, эцу зудчо, ваьллеш, и нохчо юкъехь хӀун ду, и Магомедас дийцар хӀумаш ма ду, уьш кхечо дийцар дац иза. Магомедегара багара арадевлла хӀумаш, вайна мегий уьш? Ас бахка, нохчо юкъехь вуй цхьа стаг исс шо кхаьчча йоӀ ялийна, шен кӀентан йоӀ ялийна. Да, нана, йиша, ваша мел верг тайпа дедина, зуда ялийна стаг вуй нохчо юкъехь, хаьий шуна? Ша жима стаг волуш ахча дара аьлла, бераш долу зудчунна тӀе а вахана стаг хаьий шуна? Ша жима стаг волчун и нана йоккханиг а ялийна, ша къанвелча, вуно жима бере а далийна, шуна хаьий цхьа стаг нохчо юкъехь лахийша? Карор ма вац. А и мел долу лелийна цхьа стаг ма ву, важа хӀумаш ца дийцча бац уьш, мел дукха хӀумаш ду цо лелийна хӀумаш. Наложница мел хӀумаш бац, цхьайтта нохчо юкъехь хаьий шуна, ша нохчи ву бохучу ойла яйша. Нохчи ву бахарх тоьаш дац, нохчи хила везаш ву леларца, багахь ала атта дуй. Дош ара кхоьччахьана тоьаш дац, хьан лелар дуй, хьайн нохчи ду дац хьажахь, хьайн нохчи къоман цӀе доху ца доху хьажахь, стаг хилахь хьо нохчи ву ала, хьан леларца. ХӀокху бусулба хуьлуш вукхара нохчи хуьлуш ца лелаш, газа хилла ца лелаш, и цӀог хьалий а, вахтеъчен дуй. И коьрталла, и тӀехьа, и хьалий а тухий, и корта хьа а таӀ бой. Ма хилахь газ, и цхьамма тӀехьа, хьо ми хӀун лелош, и тӀехьа мийра тоха хӀун дан волла? Эхь ма ду хӀара, хӀара нохчи ю боху. Ма ала нохчи, шу нохчи дац. ДӀадаьлла шоьгара аша. Аша ца лелий и нохчи. Аша нохчи даиман цӀахь Кадыров ву нохчи, нохчи вахьа а теӀош волу шу. И ма ву бусулба. И ма ву бусулба. Закай, хьо ма ву бусулба. Сулейманов ву бусулба. Абу Зайд ву. Тумсо ву. Кадыров ву, уллера патриот ву, джихад ву. Уьш ма бу бусулба. Ламаш деш, аш бу шу цхьана хенах ламаш деш дай доху. Часовой пояс разный, но шу цхьана хенах вахьа теша, ламаш деш, цхьана хенах бархи бутт лоцуш, мел долуш, хьаж цӀе а оьхуш, шу цига хьаж цӀе оьхуш, шу мел деш, аш цхьаъ ма ду лелош, шу бусулба нах ма ду мел деш. Кхетий шу? Шу просто ветеран, а цӀе яхь болу нах бац хӀинца, Тумсо, вуьш кхинаш, кхинаш, хӀинца вайноккхучу вайга ма дуьйцу, дехбаш дийца, боьрш кара ма йой царна, тай сосед тӀе кхийдар вара хьо олу, вайн чу ма гӀайти уьш, вай цхьа боьрш нах хуьлу, цхьа суперменш хуьлу. Эй, нах, эй, хӀинца шу сий тӀе кхойдан, шу вежарий Ӏарбой бу, цаьрга хӀунда ца олу аш иштта? Шу Ӏарбой, шу нах яц, шу йош юьйцург. Мичахь бу цигахь нохчий шу дойуш аьлла, цхьа да шу йист хуьлуш ма яц. Хьо масийтта кхаа-диъ дина ладоьгӀуш ахь шу вист хир вацара те цхьаъ? Открываю любой арабоязычный СМИ, юьйла дӀа дуьйцуш бен нохчий бу. Арабоязычные СМИ, все кричат об этом. Хьо керст нахаца боху, керст нехан дукха ларам бу вайца. Иза шу бусулба вежарий буй, царна шу нах ца хетар, юха дӀабо, шу яа яц нах хӀума, и вайн тхуна хаьара, хӀинца царна а хаьа шу хӀума а йоций. Шу сий тӀе кхойдина шуна, шу бусулба нохчий сий тӀе кхойдина бу шуна. Сан сий тӀе ца кхойдина шуна иштта. Ветеран сий тӀе уьш кхечу бац шуна. Шу дуй, именно мы мусульмане бохуш. Шун кхо, шун гӀовта, шун шуьга шун ду шуна. Тхан сий довш дац шуна, шу сий ду шуна довш дерг. Шу нах хилахь, шу дистхилахь, ладугӀур ду вай, но шу дистхир ду аьлла ца гӀайца, хӀунда аьлча шу нах йоцу. Вай-м церан сий тӀекхийдаш дац, вай, наоборот, шу сий тенгахь ду бах вай. Шу ледара хӀунда лела, шу пайда боцуш хӀунда лела бах, аккха шайга и аьлча, шайн сий тӀекхийдаш ду моьтту кхаьрга. Шу ледара хӀума хӀунда ду, шу пайда боцуш хӀунда лела шу? ХӀорш яхье баха воьссаш, шу сий тенгахь ду аьлча, шу тхан сий тӀе хӀунда кхийдо? Ва шу сий тенгахь ду бах оха, шоьга гуш ма дац бах оха. Тхо сий тӀе кхийдаш дац, и гайтий шен сий соьга, и сий дуй шоьгахь, яхь юй шоьгахь, шу тхан сий тӀе кхуьйдуш ду. ХӀо кхаьрна хӀун го? ХӀорш кӀезгий бу кхарна тӀехь хӀоьттина, Ӏедал дац, хӀума дац. ХӀорш вахтахь ву атта хир бу, хӀокхунна тӀехь, хӀокхарна тӀехь хӀорш човгӀа а бина, кхера а бина, ша цхьа таг ву моттуьйтур ду ша, балхахочо цӀахь иштта, и элира ша, и геза элира, хӀара элира, хьо мича ву элира ша. ТӀаккха кхузахь верг эца, и цу ду хӀара цхьа хала хӀума долчийн дуй, цхьа хала хӀума долчийн. И далур ду, чекхдер ду, дац, цу хир ду ца хуучийн, и кӀезиг нах деш ду и. КӀезиг нах. Тахана хала ду, действительно. Мел волу тагана гуш ма ду вайн хала, суна го, суна го шайна. И хала долчийн, цунна гӀуллакх хила, ца хила мегаш, ну, хӀара нах тӀехӀиттича, цунна гӀуллакх хир долуш ду, мел верг дуьхьал ваьлча хир долуш дац. Ца хуьлу яккха. И хала долчийн, кхераме долчийн, кӀезиг нах деш ду и. Но хӀара адам арра цхьа хӀума хийца а дӀадолийча, хӀара мел верг сий а оьккхур ву. Нет, аккха, шуьхь, шу накъостий ма дац. Шу тхо пойзан тӀе ховша гӀертар ду, аккха. Юха шу ийзо дезар ду тхан, локомотив шу ийзо. Шу до тӀоьрмигашца, мел йолушца ду шен тӀе. Нет, цуле хӀара нохчий поезд бу, хӀара нохчий къоман поезд цхьаьний оза бей вай. Бусулба нах нохчий поезд ийзо дац. Мой шок сейчас остался в конкретном шоке. Но не прокомментировать я это не смогу. Вы предпочли арабского камня Аллаха своему Халиф, хьо бакъдерг алий, цхьа вистхуьлуш ю, кхийса ду, и хаза дац ма дукха вахарг. Женщина, мозги где? Они вообще присутствуют? Да, аьлча кхечу хьо вас доккхуме дац, ма кхийса, Замена мозга как вообще, этот, ещё нету такого, да? Я бы вам посоветовала бы. Ӏом ваьлла хир, Витя, хьуна сан кхечунна а ма до цунна, хаза ма дац, цхьам олуш ца Дело с чеченского языка обозначает Аллах. Са детта, кхетар ву, а Ӏаттича кхеташ дац, И говорить «Субханаллах» такое, ши хан ма хӀуман. Традиции давать и определиться, ты мусульманин, сюда или чеченка. Мы мусульмане, а вот вы определитесь, пожалуйста, вы язычники или же кто? Вот вопрос. Цхьа истори ца ю шуна, просто коротко, да. Ну, вай хууш ду хьадис шура и бичеца, и пайхамаре бохуш ала. Йоьда нана юкъа дӀай-схьай хьош йоцуш, ша мича йоьда нахана буй бац хьош йоцуш. ЙогӀу йоьда тӀе хача вахьа а яккхий, нана юкъа олуш хаза да, цхьа битте вахьа ворхӀ а дуй. Варе суна тӀулгаш да, шиъ а ма ба, биъ а ма ба, кхоъ ба. Со дӀавайша мила ву? Со дӀавайша мила ву? Гуш вац тхо? Микрофон дӀаеара сан. Суна гуш яц дӀаеана. ДӀаеара сан, хьалатира сан. Вон, нана ю ваха и, даже передаётся, вот, цунна тӀехь сидит, даже цо мох тийлира, цо ирхуьттан тийлира, короче, и историю передавать шу. Иза пример для подражания ба. Дийча хаза аса пример ялгу шун. Вай чохь кӀант ву. Цун ши шо ду. Ну, бер ду, ца памперс ма леле. Де возо. Ши вукху долчунна тӀехь памперс йолчунна къайла а валий, самый укрытый метте веди, ши цхьа да хьошу вац, вахай, иштта ца воза, дехьа а волий, къайла ду, ши цхьа да хьошу вац хьоша. Даже у этого ребёнка есть мораль, чем у этого бича, которого они называют своим пророком. Представляете, берегахьа мораль ю. Ахай пайхамар ю бохуш, и бичи цунна е яц. На, вахай, и бол бацо, хӀунда аьлча олуш хаза хьала даьккхина, ласта дина, вообще пена хьаькхна, хӀара дира цо, важа дира бохуш. Церан историш чохь ду и дийча. И хӀума церан пример для подражания. Поэтому цхьа хӀума ду олуш, скажи мне, кто твой пророк, и я скажу, кто ты. Цундела шайн пророках тера бу, цундела хӀара наджаш дуй, наджаш ма и бусулба нах уьш наджаш на самом деле. Дика бусулба буй, гӀо бусулба буй, массара ма ала эр ду, ас даим олуш ду, да, къамел дац, бусулба нах разный бу, мусульмане разные. Собар де, хала, со дукха хьайило. Со дукха хьайило. Со дукха хьайило, собар де. Собар де. А аьлчунна, эц тойзанна тӀетота, Криксран. Ахьи, аси тойзанц, ахьи, аси тойзанц дуьйцучунар нах ца беш, хӀинца хӀокху тойзанц видеош ма хӀитте, тойзан, хьо, со вистхилчул дуккха, со чохь видеош хӀиттайо, аси хӀунда хӀиттайо, хаьий хьуна? ХӀорш вай дуьйцучунах беш бац. Криксран. ХӀинца видеош ма хӀитти ца боху, цхьа вистхуьлчунах чекхвалийта боху, ну, кхета, не, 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 со кхета. Не, юкъа кхузахь ца хезаш. Не, со Тойзан, ас хьоьга ахь цӀог дойча, ахь цӀог дой, дӀаэр ду хьуна, хьо яхха цхьаьна яххе. Ас и ветеран чекхвалийта бахара, ас кхинаг чекхвалийта. Кхуьур ма ву аьлла бахара, ас къинтӀера вала хьо новкъа деана. Ца дели. Мегар да, кӀанте полностью цхьа тема тӀе сбиться вису, да, мегар та со хьан ара волу та. А, дег бан ба, дег со хьан ара ма вала, халиф, со дег бан бин вац, не, со, не, не, дег бан бин вац. Масса ву ишчи адам ду и цунах кхетар. Не, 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 дел да вац, дег бан, не, дел да вац, дег бан. Со коьртачуьра дели, со ара. Собар де, Криксра, Криксра, хьо боьрша стаг ма ву, вуй, боьрша. КӀентий, собар де иштта цхьа минота. Цхьа на ровном месте до, цхьа пять яьккхина долуш санна, цхьа разборка шайн туши, цхьа шайна цхьа неприятно ца хеташ. Цхьа жима аккуратно вовшах. Цхьаммо хьаллатина, нормально вистхила мегар ду, лички чу вистхила мегар ду. Иштта сразу цхьа вовшах, цхьа водаг али, цхьа иштта со кхеташ положение яц цунах. Да, шайн луъург де, кху чохь шуьга ладуьйгӀуш нах ма буй. Аса ца боху, ас Ибрахим, наоборот, ма хета боху. Суна-м со дӀавайчи, аса-м ца аьлла, со дӀавайна, хӀунда вайна, хӀу боху. Со дӀавайча, Дела, ас цхьаъ совнах аьлла хир дуна, со-м кхетта. И видео дӀахӀотточена, тойзан, хьоьх ца веш, я хӀокху Криксран веш хӀоттош ма да. Ца хезаш хуьлу, может, юкъара. И муха хуьлу хаьий хьуна? 10 секунд, иногда 15 секунд. Ас аьлларг хаза ца хаза. Дела, цхьа вистхуьлу, ас гӀурр, цхьа гиний шуна, цхьа запись чехкаьккхина. И санна, и дешнаш тӀаьхьа хьалхичул, хӀара интернет ю. ХӀо тӀехь болх беш, вай хӀара барт ца хилийта нах бу. Со вац цхьаннех ца везаш, со ца везаш йиш яц, хӀунда аьлча хӀокху къоман сагатдеш мел волу стаг, и мел уггар чӀогӀа са чул а, соьл а, я со кхарал дӀа, не, суна накъост оьшу, со накъостал оьшуш араваьлла ма ву. Со мостагӀалла оьшуш араваьлла вац. Со ца везаш йиш яц, тойзан хьоьх а, я хӀокху Криксра, я цхьаннан ненех. Но со хьанах ца везаш, ас эр ду, юха тӀаккха сайн ала боху, сан дайша дӀаелла хӀума шу бохучу идеологи тӀе а хойшина, сан дайша голубой шал хужа ю, царах со ца везаш шуна, ас открыто дӀабоху. ХӀетто, со далахь, сан дай Къурайшиг хӀунда хьалаца бохуш веана ву пайхамарх со ца веза шуна. Ӏумар бин Хаттабах таг яц ас боху шуна. ХӀета ас бохур ду, Ӏумар бин Хаттаб сан дайша хала болуш бу аьлла, царах тегри бац аьлли, Ӏумар бин Хаттаб яц таг, и таг ю бохург яц таг, и таг хетарг яц таг, ас эр ду и, ас дера эр ду-кх, дера эр ду-кх. Цхьа аз дуьнен тӀе ваьлла а ву, цхьа аз лийра а ву. Ну, лийр вац сайн дайшна тӀе нехаш хьоькхуш. Дера лийр вац, дера лийр вац, Дала мукъалахь. Аса-м тайзан ца хета хьан къамел осал я Криксравный къамел осал суна ца хета шуна. Хьуна хета ца бахара ас, иштта нисло и бахара ас, хьо ца дугӀу а дӀабохучуьнга. Хьуна хета ца бохуш, нисло иштта, хӀума ца хӀутту, ши вийца дуьхьал чу воцчун моьттур дуй, хьанна а дуй. Суна хьо вайза, суна хьо вайза, массарна а вайза. Аша бакъал боху къинтӀера долу. Ас и дӀахӀотточун шу цхьа а вист хуьлуш ца хуьлу шуна. Со и юха дӀа а хӀоттина, дӀаволийча цхьа юкъ луьйш нах хилча, со и юха сацо хьожу, юха сацийча юха цхьа а вист хуьлуш, со ас юха дӀайолалуьйту, юха ца, тӀех тӀаьхьара, оказывается, со гӀурт бина ку, и хӀокху наха лелош хӀума ду-кх хӀара. ХӀара вай карахь ма яц хӀара хӀума. ХӀара вай йина яц, вайн хӀара муха устроено ю ца хаьа. Это, да, мы можем там почитать там инструкцию, хӀара хӀун ю, мила ю. Ну, тахана кхеран карахь ю, хӀара кхара шайн луъучу кепара издаваться ду кху тӀехь вайх. Это вайн юкъа мостагӀалла кху тӀехула долу. Ас хуьттаренний цхьаннех ца везаш, ас-м ца хӀоттайо. Ас единственное, шу хӀоранний дешнаш подтвердить дан. Вай дуьйцучунах хӀорш бешаш боцу вайна хаа ма хаьа. ХӀинца и Криксравн аьлла долу хӀума, пайхамаро хӀун яздина цхьа хӀума цӀанлош хилий бохуш. Криксравно и дийца оьшуш ма дац. Пайхамаро иштта аьлла, да, аьлла, воккха йолуш ю кхуьра шо кхеран, беза нах бац кхеран. Ӏелам нах, цаьрга шайга дийцийта ма дезий. Криксравн бехвала оьшуш дац, я цхьа а бехвала оьшуш дац хӀара хӀума дийца. ХӀокхеран вайгахь тысячами видеош ю-кх, кхара шаьш и гӀурт хьабуьйцуш. Вай дуьйцуш мара товш а дац, вай дийцча а уьш бешаш бац. ХӀинца тахана, личный враг Аллахо дуьйцучу хенахь, и Китабул Футух, Китабул Будлан, и цхьа а вешаш вацара, кху иштта хуьлийла яц. Тахана вай лулахо дуьхьал, законный пропагандист волуш ву и, ИбрахӀим, и цуьнан хӀун ю, цуьнан боцчу безаман дагахь ца лаьтта хила яцахь, и хӀун ю, хӀотӀаллин суьйле, иза лулар. Костекс. Курбанов. Вот Курбанов сегодня, вот вообще Курбанов эхь ца хета, шен варий наной дӀа а буьгуш, насиловать бина болу нах халат а тоьхна, йовлакх а тилла, хьаьниг улле а хӀоттийна. Курбанов вообще дерриг май. Вот ас боху, вайна-м хаьа и хӀун ю, ну там облик, всё равно облик церниг ма йи цуьнан, то на его физиономию посмотри, он больше похож на араба, чем тот, который даже в халате и платке. И в халате, и платке веанчул чӀогӀа тера ву-кх важа, кепка а тиллина, современный, тӀухум йоьхна йолушехь, типичный аьмкал ю-кх и цуьнан хьалха лаьтташ гуш ю-кх хьуна. Это ассимиляция ма йи гуш, хӀунда аьлча эти подкладывали своих матерей, дочерей, сестёр, шайга хӀума ца аьлчахьана бохуш, царна и зударий кӀел а кхуьйсуш, и Ӏар, а вай дайша, и цхьа йоӀ, цхьа зуда дӀа ца елла, белла, 80% белла вай дайша. 80% къам хӀаллакьхилийта цара, чтоб не подчиниться этой грязи. ХӀокхахь вай дуьйцучу хӀокхунах вешан стаг вацара, АллахӀ реза хуьлда Курбано. Эцу Китабул Футух, эцу PDF файлан сразу тӀехь тӀевахьийта веза иза, хӀунда аьлча цара ахча ма дайна. Кремль думал, что это повлияет, наоборот, напротив будет работать. Оказывается, это на нас работает. АллахӀ реза хуьлда хьуна, Путин, хьуна, Курбанов, хьуна, мила ву Бортников, хьуна, Патрушев, хьуна, шу варий дена реза хуьлда. Доккха гӀуллакх де аша тхуна. Оха дуьйцучу хӀокхунах цхьа а вешаш вацара. Кхин а яхийша иштта роликаш. Давайте, короче, работайте, братья. Иштта хӀума ду шуна кхузахь, ца вешаш Дела дац, сан ца веш, цхьаннех ца цхьа хӀума дац шуна, со цхьаннел чӀогӀа кӀант хеташ, со цхьаннел чӀогӀа бохуш лелаш вац, я лелла а вац. Но вай дайша сий тӀе кхийдаш верг вуй, цунах-м ца веш со, бакъдерг дийцича. Дела возалур ца веш, и сигалара охьавуш сайн гичи а-м ца веш со цунах. Прямо и сигал ятӀина, и цӀаллахо охьавуьйтуш вай дайша луьйш валахь, со цунах вешаш вац. Это со цунна мостагӀа ву-кх. Ас цунна иблисах, даджалах моз тардийр ду-кх цунна. И сигалара охьавуссича, и Аллахо гахьа, и сан дайшна луьйш вуй, и цунна ас хьан дуьнен тӀе вогӀучул хуу дин далар ша аьлла, хьолтӀокхур ву-кх ас, сайн чохь сан мел ду. И ма ву сан мостагӀа. Вуьшта цхьаьнций мостагӀа дан, мнение шен-шен хила йиш ю хӀоранний. Дера юкъ, дера юкъ, маьрша ца хуьлу-кх вай, маьрша цхьаьна хадо вайн дайша бакъо ца елла, кхечу кепара мнение яре, кхечу Делах тешаш варе, Делах тешаш вацаре аьлла, вай дайша вовшийн сий тӀе ма ца кхийдина цкъа. Ицца тӀе юхадахка гӀерташ къахьоьгуш дац вай. А со сиха вуй, со дӀаваха везий, со дӀадийца ца вуьтий, собар де, со дӀа а вайна, саца а вина, сан мнение я а йина, со дуьйцуш ваьчча цхьаъ воккханиг юкъаваьлча цхьа хӀума ала мега, саца а сецца сайн мнение, иштта ду-кх хӀара дуьне, хӀун дийр ду цунна? Ну да, каждый важный птица а хилла, кхечу кхин дӀабеш, гона дӀабеш, хаза а ца гуш, ган а ца гуш вай дӀаэхарх кхунна гӀуллакх ца хуьлу. Тахана суна со кхетта сайначул дуккха а дикий, хазий, дика агӀо гуш, хӀокху чохь кӀентий буй, со кхетта цунах. Это, суна хазахета, хьан делахь, суначул дика гихь цунна олий, ас признать дой, со тӀетоха а дац, со олий, Ӏад. Суна хазахета, наоборот, уьш болчу. Сан ала, сан леха ца дийзи-кх, сан къахьега ца дийзи-кх цигахь. Хьажа хӀокхунна мел вообще чётко го хӀокхунна олий, ас признать до-кх. Ну, шеначул цхьа кхечунна дика гинерий, цунна ала дика хаарий аьлла, цунна цхьа хьагӀ ца еза, вообще осал хӀума ду хьагӀ лацар. Боьрша стагехь вообще товш хӀумаш дац, зависть, и хӀумаш зударшкахь даже товш дацара, им, налахь и зударшна тӀехьоькхуш хӀокху вай, хӀокху хӀумано Ӏамна дийна вай, зударий хӀума, зударий хӀума олий. Зударшна осал хета дезаш хӀума ду-кх и, цхьа зависть, злость, цхьа а суна, цхьа лард хӀума дац иза. Наоборот, делахь, ма дика ду хьо ваьлла, дика ду-кх сан и ала ца деза, со меттана кхин а дика ала хууш, цхьаъ ваьлла аьлла, воккхаве везаш ву-кх хӀора. Суна-м хазахета, суна гича. ХӀокху чохь са чул хьекъал, кхетам шорта совнах болу нах болуш со воккхаве вуй-кх. Сан къахьега ца дийзи-кх со олий. Хьажа ма Далла хастам олий, воккхаве ву-кх со, например. Ас цунца хьагӀ ца лоцу. Наоборот, цунна ца гина меттиг, хӀокхахь иштта муха хета олий. Цхьа момент яьлча, меркӀалан Ӏотта ас цунна, кхин цунна муха го хьажа. Вовшийн хьагӀ ма лецийша, боху аса, со сиха вуй, со ю перебивать вой. Собар де, перебить вичи, хьо сенга сиха ву хьо? Хьайн къоман гӀуллакх дӀатеттина цхьанхьа дӀаваха везаш, хьо сиха волуш валахь, кхуза хьа а ма гӀерта, боху ас любойчуьнга. Сан вац цхьанхьа сиха. Ас сайн доьзалан гӀуллакх дӀатеттина, сайн ден-ненан гӀуллакх дӀатеттина, сайн йиша-вешин гӀуллакх дӀатеттина, со дуьненца гам велла сайн къоман тӀе. Со цхьанхьа сиха вац. Ша сиха верг вуй, цо тӀетаӀеш хӀокхара. Хьа а ца оьхуш, къа ма хьегийша. Ша неӀ дика хийла, давай, давай, давай. Хьо чу къа ма хьега, хан ма яй. Это, со-м вац цхьанхьа сиха. Ша сиха верг тӀетаӀеш сиха. Какого чёрта хӀокху чу хьа хӀун дан оьхуш ву? Сиха верг цхьа хан йой, и хӀокхахь со вист ца хуьлуьйтий, перебивать. Хьо перебивать ца во, хьо мила ву, хьо пуп земли ву? Собар де, вийр ву де, перебивать вийр ву, саца а вийр ву. Хьан мнение хьуна юха дага йогӀу ца йогӀу а хуур ду вайн как раз. Сиха ма вай ше, цхьанхьа сиха хила веза, везаш вац. Шен къоман гӀуллакх дуьйцучун, хьо мича сиха ву, хьо сенга сиха вина вуьйцуш ву? Ну, билла ас цхьа личный, цхьа адресовать деш хӀума дац хӀара. Ну, шен къоман хӀума дуьйцучун цхьанхьа сиха верг кхуза хьагӀерта оьшуш дац шуна. Къоман хӀума веками дийца дезаш хуьлу шуна. Вай дайша вайна охьадиллина. Веками охьадиллина долу хӀума ду вай тахана лардан дезаш дерг. ХӀора ша верг цхьанхьа вогӀу, цхьанхьа сиха со, ва, хӀун яр со вий, хӀун. Ва собар де, тахана кхузахь вообще гӀуллакх дац кхузахь. Испокон веков хьадогӀуш долу хӀума ма ду кхузахь лардан дезаш дерг. Вай тахана цхьана дийнахь ши дош аьлла, хьо дӀа а вахана, хьоьга, хьайн дайша хӀума ларлур дац цунах сиха валахь. Хьо сиха валахь, хьайн кхечанхьа хьайн гӀуллакхаш листа. Со валахь, со вари да валахь, баха сан уже. Хьехамех чекхделла. Цхьана дийнахь охьадиллина хӀума ма дац хӀара. Веками охьадиллина долу хӀуманна ван а веана, со сиха ву шуна аьлла, ши дош аьлла, хьайн дайша хӀуманна тӀе а хӀоьттина, хьо дӀавахарх, хьан дайша хӀума лар ца ло. Это, гӀуллакх ца хуьлу цунах, вай кхунах кхетта. ХӀора дийнахь хьо тӀехь къахьега, хьо тӀехь хӀора Ӏуьйре ши бӀаьрг хьалабаьхкича, ши бӀаьрг дӀакъовлуш хьайн дайша хӀума лардеш, уьш тӀехь волла кийча хила везаш ма ву. Хьо цхьанхьа сиха вуй, со перебивать вуй, со веза стаг вуй, сан хан драгоценный. Но собар де, собар де, не хӀоранна ю хан драгоценный. Собар де, шу шаьш сиха верг. Юха тӀаккха боху шуьга, шаьш сиха долу гӀуллакхаш листе, хотя бы хьадуьйлуш тӀаккха. Шайн основной, хӀара къоман царний доьзна доцу шайн первый гӀуллакхаш дуй, шайн сихдерш, уьш листа а листи, мукъана дуьйр кхузахь. Вац дера, со сиха вац, шадерг листа а листина, шадерг дина а ваьлла, сайн доьзале доьзал шен тӀаьхье массо а хӀума дӀа а листина, бахам, сайн дахар мича хьур дан, так, синца сайн дайша сий тӀе хӀотта веза со, так, синца сайн къоман ойла йийр ю аса аьлла, вуста а вустина, хьера а ваьлла, сайн массо а хӀума нисдина хьавеана ву со. ХӀа, со цхьана а сиха вац шуна, со перебивать ве, со дӀа а вай, со ара а кхосса, со цхьана а сиха вац, шу шадерш массо а сиха цхьа деловой нах. Иштта гӀуллакх ца хуьлу кхунах. Халиф, и дукха дийцина, дийцина, и деловой нахе гӀийна, Макрон хьан чу вайта хаа вайн. Макрон ца боху вац. Да, и бу цхьа барам. Я всегда был уверен, что он, я всегда был уверен, что он чёрный. Макрон хӀун деш хӀума да, хӀара вай вежарий долчу дегӀан тӀетаьӀӀана йолчу дегӀан. Вай дайша санна тӀетаьӀӀана йолчу дегӀан бохкуш бу. И дуьххьара азан динарг ма вара Ӏаржа волуш, да, цхьа полукровка. Вара, вара. Кино чохь вара по-любому. Так, ца гиро, Адам, мох лацар, именно, мох, Ӏаяна чу дитан цхьа ца. Лай ма вари, вари дуьхьал кхайкхинарг. Я, иза возвышенный лай вара, иштта лай шаьш ма яри. Цхьаъ возвышенный лай вара, кховти воккхуш вайга. НеӀарча иза. Ай, Билал, ац, и наост, и бамат. На самом деле, на самом деле, бахьал муалкхайбна лай ву, именно, арва динна ма ду лай дин. Это раб и конченый лай дин ма ду. Халиф, хазин. Халиф, цхьа жима хьан дог тедеш, хьан дог хьош, цхьа хьадис дӀа еш мегар даре сан. Давай, рейс. بسم الله الرحمن الرحيم. Номер 1092. Передают, что Салама ибн Сахр, да будет доволен Всевышний Аллах, рассказывал: «Однажды во время Рамадана я испугался, что совершу половое сношение с женой, и поэтому я отрёкся от неё, уподобив своей матери. В одну из ночей часть её тела обнажилась». Собур де, в одну из ночей часть её тела обнажилась. И я увидел это и совершил с ней половое сношение. Затем посланник Аллаха, мир ему, благословение Аллаха, сказал мне: «Освободи раба». Я ответил: «Но у меня нет рабов». Он сказал: «Тогда постись в течение двух месяцев подряд». Я сказал: «Но ведь содеянное мною произошло именно из-за поста». Он сказал: «Тогда накорми 60 бедняков араком, большой корзиной сухих фиников». Этот хадис передал Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и Ибн Маджа. А Ибн Хузейма и Ибн Аль-Джаруд назвали хадис достоверным. Боккха ма ду, хьа, иза ненан герга гой болуш, боккхуш аят дайчи, хьажа, кредит ваьчи, ненас и болх бинчу санна къа ду аьлла, и дӀадийца, муха дийца деза суна ца, хӀинца хьан йиш, я ваша, я хьан доьзал, я хьан да-нана, и эца гӀерташ царна ца довзахь. Кхо шен нана санна шена хьарам яхалла, иза шен зуда юй, цуьнца, вежарий. Ну, ас боху, цу тӀе доху хӀара, ас боху, цу тӀе, ас вай кара сен дуьйцуш ду, хьажа, шен хӀусамнана яц, шен нахаца царна пӀен тӀе цхьа таг ю моьттуш яа итан йо. Цуьнца царна буьйсанна дина а хир ма дуй, дӀадоладеш хир буьйсанна, первый буьйсанна запрет ма хилла, хьо дежийна, йо, буьйсанна гӀуллакх хир дац, хьуна хада бу буьйса, мон дӀа ца яа. Иштта вилающий ма йи кхер шайга, и малар ду кхер, и 19 лет до, иза яц, хо цу, ХӀун олура цунах, сутенёр болх бац оха пайхамаро бина. Иза 19 лет бан мегаш хилла, юха под конец ша валли дӀабаьккхина кхо иза, малар ду иштта дӀадаьккхина. ХӀумаш ду кхузахь иштта дӀадаьхна. Но ас бохург хӀун ду, иза ненан гира маца бойр бара те уьш? Церан аят ма ду. Но борз яц тагӀут мегаш йоцчул. Цу борзан хууш дерг дацара, вай дайша къобалйина акхаро ю-кх, тотемное животное. Вай дайша хаьржина-кх шайн герба тӀе, шайн берза амал ю. Хьо дуьненна дӀайовзийта борз санна хаза боьрша чекх долуш, шаьш дийцинарг дийцина долуш. Хетий, шаьш шайн дайша наной дӀа а ца кхуьйсу. Хетий, шаьш шайн наношца, йижаршца совокупляться ца до. Хетий, и хьан акхаро йойсучу уже войсуш ма хилла хьо, цу хенахь и хилла первый, иза къоман амалш дӀайовзийта цу къомо хаьржина йолу акхаро хилла. Хетий шу? ХӀинца тахана наци, цхьа наци, вайн тахана Google чу а довлла, хӀорш хӀун дебилаш ю те аьлла, хьовса йиш елахь, цу хенахь иза, церан байракх йохуш йолу, цу тӀехь дӀатоьхна йолу байракх или, церан амалш, церан шадерг церан, цу полностью соответствовать деш хилла цара цу акхарочун. Они узнавали друг друга так. Сегодня мы узнаём расу, чу долу полный, иштта цу хенахь ца ешалора. Это цу хенахь еша хууш, язъян хууш нах кӀезиг хуьлуш хилла цу къоман чохь. ХӀокхахь пайхамар хилла целый, вообще язъян, еша ца хууш. ХӀокхо дуьненна дин муха кхайкхадо? Еша, язъян, шен маттахь еша, язъян ца хууш волу стаг дуьненна дин дӀа муха кхайкхадо? Дийцийша соьга, со вообще Ӏовдал ву со, я вообще хьераваьлла со. Халиф, и борз яц, цо хӀун леладо хаа ца деза. Представь, хьекъал долуш нах хилар. Иза ма ю беллало. Ой, Асем, Асем, эц берзицани шай добыча йоьш лелла хилар бирго. Да, да. Берзицани. Да. Тан ас и чу дӀахӀоттинчу хенахь, хьажа, хӀунда дин берза, хӀунда лайна цо бо, и цо нийса элира, цо бо, иза берзи, иза барзо ша тӀейогӀучу юхатаӀера ша хьуна кхераме яц бохург ду, барзо ша тӀелатоьчу цӀог хьалаойу. Это, ша тӀелатоьчу цӀог айина хуьлу цунна ша уже нападение йогӀуш, иза ю цунна признак. И берза амалш ца йовзар ду, сан тахана дийнахь цунна дийца дог ца дина, Ӏад Ӏийса цуьнга ша дерг. Ас иза Хьула, оцунна цхьаъ дуьйцуш вара, варий цхьаъ? Цунна хеза вац? Не, аса тахана вайца дийнахь вистхуьлуш чохь цхьаьна, иштта хьажа берзах лайина цо бо. Цунна гергарло ца го хьуна цуьнца, элира аса цунна. Иштта. Бо, барзо шен цӀог таӀийна, ша бо, ша кхераме яц хьуна бохург ду цунна, ас хӀинца юха дӀахӀотту, ша тӀейогӀучун дуьйна дан ша хьуна опасно яц хьуна бохург ду цунна. Цу берза амал йовза ма еза, и барзанна цхьа хӀумаш йийцале. ХӀета, барзан. Цо цуьнан хьалаьцна куьг ца гира цуьнан, цуьнан хьалаьцна куьг ца гира цуьнан, да, уьстагӀ баъ аьлча, уьстагӀ бууш дац, аса ю, цу юкъара юьйлуш тӀе, цунна хьам суна ца гатделла хилла бохуш, кхетий хьо, гуш ма ду, да, да. Тахана цо и ца аьлча, цо и ца аьлча гуш ду-кх цу шина юкъаметтиг, цо и ца йийцча, цо и ца гайтча, цу шина юкъаметтиг, хӀунда аьлча иза барзанна гергарло ду цу адамица. ХӀета, и адамин ша долу хӀума доверить дина цо. Акхаро ю и до, хьуьнан юкъара хьайина, хьуьнан юкъара акха, шен амалш. Ас бохург хӀун ду, тахана камераш яц, аса, 24 на 7 датчик движения хьуьнан юкъа хӀоьттина, изучать еш ю и нах, и ша йолу акхаро амалш. Вай дайшан цу хенахь дуьйна йовзуш хилла-кх уьш, представь, цхьа датчик йоцуш, цхьа съёмка йоцуш, хӀинца скрытый йовзуш, и бахьа яц? Да, да, да. Мел гергарло хилла церан. Ша добыча яа вай дайша цаьрца. Кхетий хьо, шаьш лаьцна йолу хӀума, хӀинца тахана жӀаьла хьалоцу-кх вай, жӀаьла пищерецептор ю, цхьа хӀун яздина километр, берзанна радиусе 5 километров он чует свою добычу. Кхетий хьо, муьлхачу агӀор йо еза хаьа царна. ТӀаккха вай дайша тахана, вай, соответственно, почему не делиться с ними? Кхетий хьо, аса? Кхетий хьо, аса Суна, со стопроцентно уверен ву-кх цара, хӀокхарна доккхе чуйк дика ю, давай, шу цо там, тера вожак волуш, шу амалш хьан ма яц вай дайшна берзигара, полностью там хьажа, да-нана дӀа ца кхоссар, кровосмешение, Хене ца хилла. ХӀокхарна аят даийтина хьо придуркашна, ара придуркаш яц, пайхамар ваийтина хьо придуркаш. Кхарна аят даийтина, же шу нана Ӏад мохьнитхьара аша. Нана юьстахъяккхий ший бохуш. ХӀокхахь шайн нана йиша а ца мегий хууш, акхарой хилла Дала. Халиф, хӀорш обезьянех тера ма бу, обезьянех хьалха тӀулгаш деттар, да, ша дерг иза хьаэтта ду-кх кхара. Это одни из самых удивительных и уникальных созданий на Земле. Волки — крайне свободолюбивые существа, которые практически не поддаются дрессировке. Волки — единственные животные, которые выберут голод, чем есть, что попало. Причем голодание может длиться неделями. Они также отрицают кровосмешение. Они никогда не женятся на своей матери или сестре, как многие животные. Но еще больше восхищает, что волки выбирают одного спутника на всю жизнь. Когда у них рождаются волчата, волчицы занимаются строго их воспитанием и никуда от них не отходят. А самцы в это время добывают пищу для кормящих матерей. В случае смерти одного из супругов траур по нему может длиться целый год, сопровождаясь случаями самоубийств. Редко кто из супругов остается в живых. Волк также единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети охотятся и кормят их. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. ТагӀут ю боху хӀара. ХӀара тагӀут ю. Карабаьхкина нехан зударий дӀанисбар и хьал халаьлла ю. ХӀара тагӀут ю, видишь ли. Хьакхарчий юкъ дац. Делан неӀалт хуьлийла царна. Борза, хӀинца дӀахӀотто ас тахана дийнахь, ас ма бахара, цхьа хӀуманна юкъара ваьлла ца ларавелира со, да, ас дӀадоццу элира ас. Гергарло-м ца хуьлу те ца шина юкъахь аьлла. Кхетийта аьллера ас, кхетта ца кхетта суна ца хаьа. Тахана иццал шеца дикий, вообще акха, дрессировки, вообще тахана дрессировать ялуш йоцуш йолу акхаро яц. Иццал шеца уьйр йолуш хилча, делахь, шен иза барзо, шен предкаш яц, цара передатель, нохчий буй уьш, цара ямартло ца йогӀу аьлла, иштта шега хьадийцинарг дан йогӀу, шега чу де мотт буьйцуш ма хилла, цара берза мотт хилла шуна. Они общались, это доказано, там, рев вий церан, между собой они общались, мотт болуш акхаро хилла шуна берзалой. Аса хӀинца дӀахӀотто ара, цо хӀунда элира суна ца, шен ца кхетаре тера ша, хӀума изучать ца даре тера аьлла хир ду цо. Тахана иццал шеца уьйр йолу акхаро дӀа муха тоттур ю? Я ма йола эр ду цуьнга, я кхин кхуза хьан ма, я топ, тӀаьхьа топ ечу, эккхо езаш яра цо. ХӀун дан дезаш дара цо цу барзана, и суна ца хаьа. Ма саго, хьан вола хьо, мича ван хьо, сийсара цӀа вена а ма вац. Хьан вола цхьамма топ тоба йогӀу кхара. Хьан вола, борз, хьан вола. Ма саго хьо, ма саго хьо. Со леха ву. Хьо со леха хилла. Всё. Иштта ма бу, иштта хьабир, хьабир. Хьавал, хьавал. Валала, иштта болуш хьавал. Алло. Алло, охьа, хьа иштта Ӏийш ву. Хьа иштта ца бу, уьш лелаш ву. Хьавал, хьавал. Хьавал, бо, иштта, иштта бо. Хьавал, иштта бо, хьавал. Хьа иштта эц бо. Хьа иштта эц бо. Бо. О. Иштта, иштта бо. Не цват. Давай, цана, къола дилам ца вена тихо. Говра шен амал йолуш ву, говро шена ца луург, суна дукха гина. Вообще, шен цхьа адам цо, хьал цунна царна цхьаъ лоцу цо. Цо хӀара дуьне Ӏункар кхазар а тӀе ца хоуьйту цо. И сан бӀаьргашна гина хӀума ду-кх. Цо и къобал ца дой цо и адам. Цо шена тӀе ца хоуьйту кхо дуьненах сийна цӀе ялахь. Вуьшта кхинаг милла а тӀехоуьйтуш хир ду хьуна и говр. ХӀара пайхамар ву боху хӀокхеран, педофил яц, и а ма ца хаийтина, и говр, и чуластича ша кхин тӀехаа яхь а яц. Ишак тӀехиъна, тӀехьа кхин цхьаъ хаьана, ши бронежилет тоьхна ма лелла кхеран. Это. Ца хоуьйту, Дела. Фри, фри, Муз-Мухьаммад бохуш, ма бет, фри, фри, Муз-Мухьаммад. Да, да. Дела ца хаийтал. Представь, да, Адам. ХӀара дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина долу, ша долу хӀума бохуш. Говр яц, говр. Вай дайша шен амале ерзош, акхега подчинить деш, гинийна цхьа хьераяьлларг дуьхьа, лаьттах ечу. Асфальтиг искраш туьйсуш, тӀе цӀоканаш йош, тӀе хаа Ӏамош. Хьераяьлларг Ӏамо, суна гина и хӀума, со и хӀума гина ву. Суна сайн шичой гина, говр тӀехаа Ӏама ца луш, шеги дӀайожийта ца Ӏамош. Иза говр тӀехь веш, Ӏорччал, эрш кегош, ва говр гӀорта кегош. Дуккха а яг, со бӀаьргаш наблюдать дина хӀума ду. Ну, хӀара тотах яц, ша ца Ӏаш чукхоьссина аьлла. Кхин цу говран аьтте яьхна ма яц, хӀара яц, хӀара педофил яц. Это, хӀокхо хӀун аьлла хаьа? ХӀун динарг зударий, говраший, хӀун динарг хӀусамий, опасно ю шуна аьлла, хӀара шен паргӀат аьлла-кх. Это. Хьайн подчинить хьажа, и зуда, и говра, и хӀусама, педик хьо ма яр йолу, кхетий? Хьо педик хилла, кхетий? Хьан тӀаьхье ю педикаш. Хьан тӀаьхье ю педик, тахана гурш ю. Ю законно цхьа зударий амал йолуш, цхьа педик я, зударий бӀаьргахь баккха ца безаш, цхьа педофил хилла ю хӀара. Бераш кхо хӀунда хаьржина, вай уже кхуьуш ма дуй, нормально йолу зуда яц, цо тӀеуьйтур йолуш, пидорас ма яц хӀара. ХӀетий? Цундела кхо бераш тӀе яьлла хӀара педик. Халиф, а мичахь ду иза, аят ду или где-то написано, говр тӀе ца хаийтина бохуш? Хьадисаш ду, хьадисаш ду. Алибура, чохь ву йо? Алибура, чохь вац. Ас уьш запоминать, ас суна цӀа дуьйцуш хеза, ас достоверно юьйцу, чохь суна полностью дӀа а хетош, дӀа ежа ма ежи, цӀа суна хеза долу хӀума суна дицлуш дац. ХӀунда ас 100% да, ас запомнить деш ду, суна бух буй хаьа. Албурах чу еш цо Дала, ас и гӀурт кхин сайн коьртачу, иштта ю сан, оха чош ват проблемаш оха коьртачу. ХӀара бидӀа жо, хӀара хӀума ца латтичи, чу веача, ас эр ду, хьан лерина, хьан дуьхьа дагадайта. Говро ша чу кхоьссинчул тӀаьхьа, кхин цу тӀе хьа ваьхь, ваьхь, просто вообще за Дела юххиъча мукъана, что хӀу гӀуллакх хир дара те, хьажа ма вац. Просто Ӏадина, кхин представь, ша долу хӀума шен дуьхьа кхоьллина долу хӀума цхьа ас говрано чу кхоьссина кхералуш. Просто ойла ейша цу хӀумане. Просто ойла ейша. Просто ойла е цу хӀумане. Вай говро чу кхуссу дера, суна сан шичош, меженаш, сан сайл баккхий болу шичош, сан дас хьа а бабо, сан деваша бераш дара уьш. И говр тӀе хаа ца Ӏамош дац. Хьа а бабо, со цхьаъ тӀе хаош, важа тӀе, и просто и подчинить тӀе гӀерташ. Со и гина ма ву, и хӀума. Тхо девешера, массеран говрашера, это, со гина ву-кх и хӀума. Просто ца дамар цу говр ворда салаш дӀайохуш. ТӀе ца хоуьйтуш, просто шайн тӀе яьлла дуьрста яр, тӀе ца юьтуш, вахка. Просто со и ша долу хӀума наблюдать, да, хьо тӀе хууш а, хьо подчинить ца до де, говро подчинить ца. Хьо, Аллахо ваийтина, ша долу кхоьллина, хьо вац, хьо хойтур, хӀокхахь не то, что это, но спецтранспорт яц, Албурак. Цо тӀе хоуьйтуш ма ца хилар, Джабраил уллехь ца хилахь, там 50 ламаз дан дезар ма дара бусалбанех. Это, Албурак яц, цо тӀе хоуьйтуш ма ца хилар. Джабраил малико, хӀара вайнаг ву, алло, гараж, 29-й, вайнаг ву, наш человек, короче, пропусти его. Нормально, короче, пусть сядет. Джабраил малико, хала сацийна, Албурак, успокоить, тӀехаийтина ву кхара. Представь, дайш, даккха, соьга хӀара хӀинца къобал де боху, хӀара ша болу, хӀара бид бац, хьан кега мел йо, бид хьожа йохуш долу хӀума. Ца до доккха, Дела ца доккха, Дала мукъ лахь. Я дийра ма дац, я дина ма дац. Соьга иштанаг ца вийцинера соьга. Соьга вийцина пайхамар, кхин пайхамар вара. Важа хьавалаве, хӀара дӀа а ваккхий, тӀаккха соьга ойла йийр ю вай, хӀун тӀе бу. валале, кхин цхьа а, бакъо цхьа вала веза, маш бохка боху. И хӀинца и Сирия байина нах а вайна тӀе таса гӀерташ, иштта и цӀе эзгел лела вайна. И дуьйцуш долу кхаьрга дуккха ма ю адамаш, кхеташ бац. ХӀокхара хӀун мотт хаьий хьуна? ХӀинца ша вист ца хуьлуш цхьа гиний хьуна, например, Венецехь хилар, я Америка, я Канадехь, я Англехь, цхьа шен нормально шен доьзал дӀа а нисбина, машалла, жизнь удалась, под ойла а косить деш, шен доьзал дӀатарбе ас бохуш. Кху шуна хӀун деш бу ца хаьа. Шу миччахь Ӏаш хилахь, шу подъёмку, шу доьзалш, шу хӀара бусалба дин девзаш дарий, дацара, шу под одну гребёнку, шу жуьгти муха бара? Изгнание лел 2000 лет. ХӀара бид буьйцуш лелча жуьгти муха ца битана? Это жуьгти пеша чу бухкуш, багочайн муха ца хилар цхьа а вист. Изза хир ду-кх вайна а. И догӀу кхунна, хӀара идеологи шу тӀехуьттуш долу. Шуна ша цхьа святой хӀума, цхьа цӀена хӀума, Аллахо ма баха, оха ма ца, хӀокху хӀара идеологи просто хьовси, а чу, шаьш нах хилахь, хӀокху чу йолу хӀокху идеологино хӀун боху хьовсиш? ХӀокхо кхечу къомах, кхечу динехь волу миллатаг зуда дӀанисво, дӀаяккха, крест-накрест рубить. Шу фашистский идеологи тӀехойшина Ӏаш ма ду шу нах. ХӀета шу? Нохчаллех вообще хьаса боцу хӀуманна тӀе ма девлла шу. Шуна маца хезна нохчийн дайша цкъа карабаьхкина нехан зударий дӀанисбан магадора бохуш? Маца хезна шуна? Дийциш тхо, кхечу динехь волу таг, унижать ве, оскорблять ве, хӀунда аьлла машена за руль хаьа бакъонаш дӀаяха цунна, заставлять их платить жизнью, лоххигара санна цуьнгара шуна маца хезна цуьнгара да нех, просто гайтиш тхуна цхьа пример. Это ялийша тхуна, нохчийн къоман дайша и магадеш. Шен шича яле магош, ваша велча вешин зуда. Шина накъостах ши ваша веш цхьа зуда дӀалуш, аша хӀун юьйцу, шу вообще коьртана дика дуй шу нах? Юха а боху, цхьа хӀун аьлла, бусалба нехан сий тӀе, хьан ерза хьо цхьа бусалба яц, придурок. Это, хӀокху бусалба нехан цхьа сий дан а дац, тӀекхийда а, ца кхийда а. Сий цӀа хила деза, тӀекхийда волавалли цхьа таг цунна тӀекхийда, цу таг сий гайта суна, цу пайхамар ший гайта, цу асхьаб ший гайта, цхьаъ сий дуй, къонахалла, доьналла, яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, сий долуш цхьаъ гайтиш, хьавалойш, мила ву? ХӀа, вай дайша до, голубой шал, хӀун аьлла дӀа, шайн ден хӀун аьлла лаца аьлла, хӀун аьлла хала волу таг, хӀокхеран сий ду дуй? Вай хьагайта? Йийциш церан, признакаш церан сий дан. Ас церан сий дан дезаш, церан цхьа момент гайтиш. Буй хьо чохь бусалба нах, буй хьо чу бохуш бац аша тӀаьхьара хан. Ас бакъдерг дийцича, 10 штук араяьккхина уьш, араяьккхина аьлча, гена яьккхина кхуза Ӏарбой барделлах. На 70 тысяч лет, иншаллах. Цхьаъ ду вуй хьо чохь, цхьа бусалба таг хьо хӀуманна тӀехӀотта. Яхь, юьхь, цхьа хӀума йолуш иштта, хӀара хӀума защитить далой шуьга. Со шу агӀор хир вара, защитить далур доцу хиъча бен ца висна со вукху агӀор. ХӀунда аьлча сайн дайша шайн сий пусар хаман тӀенехаш хьоькхуш, со Ӏарбой барделчу вахара со, суна сайн бакъо ца хета. Иштта висна со сайн жахилия, и жахилия, иштта висира со цу агӀор. И тхо дайша санна цхьа жахилия яц, цхьа зикарш деш, цхьа устазаш йий, цхьа вай долу языческий, цхьа тезеташ йий. Иштта вис вийзира со цу агӀор. Ӏарбой публичный доме со муха вуй цай дайшан луьйш? Это же. Да, вай дайшка охьаховшийна, вай дайшка наношка, йижаршка йийцаш йоцуш, ялсамане муха вогӀу? Просто ойла е цу хӀуманна. Аса-м ца боху, со чӀогӀа цӀе, ну, цига-м ца вуьйту, со уьш веч, дахьашка кхин тӀе ган а гуш, уьш богуш болуш, со чагӀарш муьлш, цхьа а чо балас, цхьа пидораснено тӀе чагӀарш кхоьхьуш, короче, 72 жероцан царна дальше етташ, Ӏарбой барделчохь со муха Ӏийр ву? Ойла еш цу хӀуманна. Вечча, собар де, Ӏа да, нана, я йиш, ваша цхьаъ деъча, и дала веччана лаьтташ ерг мича хьуш ю ахь, мангал тухуш бу ахь цига, хӀун деш ду ахь, я кӀажа буллу ахь цига, кӀажа тӀехь деш, дӀакъовлуш. КӀажа а боьллина иштта, раскладной дийр ду хьан, хӀун дан волла цунна? Просто ойла ей шу хӀуманна, шу вообще лартӀахь дуй шу? Ца суна мара муха дийца деза. ХӀара ас юха тӀаккха а олу, хӀара хӀума дийца волавелларг бехвала везаш ву-кх. Полностью бехвала. И с ног до головы бехвоккху хӀумано. ХӀара святой хӀума дац, хӀара Аллахе хӀума дийца волавелча, полный дӀаяьлла хӀума хуьлу, хьоьх хуьлуш ю-кх хӀара хӀума дийца волавелча. ХӀара нахана объяснять дан волавелча, полный бехло-кх хьо. С ног просто до пяток. ХӀара ду-кх хӀара святой, богоугодное дело. Цу юкъахула цхьа Ӏобохуш, цхьа сиха нах хуьлу вай цхьанхьа болх беш. Цхьанхьа со сиха вуй, со юкъара вохий. Кексран, хьо сиха, хьо хила везаш вац, хьо къоман сагатдеш вац, хьо а вац, цхьа а вац. ХӀета сиха вуй, са хӀун аьлла, ханний, соьга хӀун аьлла, соьга телефонний. Ну, ша верг деловой хила, галстукаш охьакхида, даппала, я бабочкаш, я тӀе халаташ вахе, йовлакхаш тахке, дӀагӀой вай, сихо ду вай, мелла цхьа хӀумаш листа дезаш ду аьлла. Цунна гӀуллакх ца хуьлу шуна. Ша сиха верг шен гӀуллакхаш листа хьавола хӀокху вогӀучеран. Да, перебивать вийр ву шу, дера вийр ву-кх, дера вийр ву-кх. Хьо а, со а цхьа а кхузахь святой вац, цхьа а вазвина вайтина вац хӀокху къоман. ХӀета, хӀокху къоман юкъахь цхьа а элаший, шайхаший, шатухуш берший, паччахьаш, падишахаш, петухиш ца хилла кху къоман юкъахь. ХӀора а маьрша хилла воккхахь, милла а сацо йиш йолуш, иштта маьрша Дала кхоьллина къам ду-кх хӀара. Ша сиха верг а, шен сиха, шен новкъа дӀаваха веза. ХӀета, къоман гӀуллакхана сагатдеш верг цхьанхьа сиха хила везаш вац. Шен массо а хӀума дӀатеттина хила дезаш ду цунна. Къоман гӀуллакх хьалха ду, тӀаккха уже кхидӀа догӀуш, шен доьзалий, шен гергарчу иштта по нарастающей вукху агӀор ду къоман сагатдеш болчу нехан. Хьо схьа а боху, ой, со сиха варий, со ала ца вуьтий, цхьа оьгӀазваьхьа кепаш. И кепаш муха хӀиттало ца хаьа суна шуьга, и Ӏам ма Ӏандалара суна, и Ӏамадайша суна, и шуьга муха хӀиттало те шуьга. И вариант шуьга муха яло, тӀаьхьа ца кхуьу со. Къоман гӀуллакх цхьанхьа юьстах даьккхина, шу хан цхьа важнее, цу къоман хан яц дӀайоьдуш йолу. Цул а шу хан цхьа важнее йолуш, шуьга и муха нисло, шу оьгӀаз муха долу, и кеп муха хӀоттало, тӀаьхьа кхиалара суна шуьга. И мичара Ӏама те шуна, хьан Ӏамийна те шуна? Албура, ну, чохь цхьамма хаттар динера со, мила вара со, ца хьажара со, телефон тӀе хьош вацара со. Муха дара шен да ма вадарг. Адам, дагадайтахьа цунна хаттар ма дара. Дохучо дагадайтийша. ТӀехьа лаьцна, да. Албуракъах лаьцна, да? ТӀехьа лаьцна, Ӏалайхиссалам, да. А, собар де, собар де, ас хӀинца дагадо. Короче, говр яц, и цо чукхоьссинера кхара вай, нуц вац кхин говр тӀе ваьхьа ма вац, и мулаш хьадисашкахь, мула дийцаршкахь. Да, да. Да, сан за рулём хьажа везар ву, сан наха дайта ву. Всё, всё, укх де. Иштта ас просто ас аларна, ас дош даларна, иштта Албуракъ чу веача цуьнга хоттур ду. Суна и дагадогӀу, со а вара цу дийнахь за рулём вара, со нис хӀинца санна дагадогӀу суна. И ша дагадуьйцуш ас чӀогӀа запомнить дира. Цхьа ас говр тӀе чукхоьссина аьлла, вай нуц кхуза за руль хаа ваьхна вуций. Албуракъ, ай, Албуракъан опцеш тӀе ма тоьхна SpaceX-ал. Илон Маско цхьа жимма подгон йинера, керланаш установить еш. Программа обновить йина. Отдельно посадочный взлётный модуль, стыковка, уьш еш движение шу дахиттина. Дала Ӏалашвойла, за рулём валахь, Дала Ӏалашвойла, Дала векъа бойла. Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда. Эй, вал балай, бал балай, русская балалайка, ош, докъдеш хӀу вас, эса. Халиф, и ца, Басаевс, и хуьлийла дац вон, из видео тӀехь. Юьйцуш ву яра, цхьа Роял Баян яра ву яра, цхьа юьйцуш вацара изначально. Раваил Баян. Цхьа персидский баян олуш ма, Баян рояль, баян рояль. Персидский мича, нагӀаш, гӀазкхи ма ю, гӀазкхи ма ю. Порвали два баяна. Интернет чу вале, цхьа персидский, персидский баян аьлла, зичан дӀа гӀуттун отдельно цхьа, типа, с исламом связанный цхьа течение ю, цхьа тамашийна хӀума ю иза. Кхетар хилира цунах. 19 веке яра ма цунах. О, хьажа, просто YouTube чу баян русский аьлла, да, просто язъе, о, хьажа, мас баян хӀу хьажа. Für mehr Glücksmomente im Leben. Lindor. Von Lindt. Иван Замотаев, Москва, Россия. Ре минор. Оццо чӀогӀа ма йогӀуьйтий? Сказала мать, сбывает всё, сынок, быть может, ты устанешь от дорог. Издалека долго течёт река Волга, течёт река Волга, конца и края нет. Среди снегов белых, среди хлебов спелых течёт моя Волга. Баян, пондар буй? Цуно олуш ду шуна, ца ховчунна. Порвали два баяна олуш, клич ю хӀокху. ХӀокхеран Ахьмад-Хьажа вац, Адам кличкег вацара кхеран. Иза Раваил Баян, руководствовался Раваил Баяном. Цигахь чу тухуш берг бац, цунах а баян ма олу. Да, да. Рояль, баян. Атеизм. Полный позицияш гучу ма яц. Бом бохуш баян любительш, золотой дождь любительш, ша вегге, да? Белгеш до хож бауди сагирон, деца ца баян ну, эл, да? Ага, ага. Баян есть. Хозяин. Рияза дац иза? Жавахӏирул-Баян ду иза. Жавахӏирул-Баян ду, оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийцина меттигаш доццу цо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехь, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайдехь дерг шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биънарг конституци ларъеш аьлла дуй биъна хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара а дуйнаш бу, ши хӀума доцу ма лера, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй баар дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, ле 60 стагана яа маьӀӀер ду, ле кхо марха кхабар ду, ле лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаьккхина цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьаьрчаш дерг. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду. И жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, иза доккха бохуш къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. И кафар дац, и кафар французский маттахь чирк боху, цигара хьаэцна дац. Это вообще цхьа президент, хьакам, цхьа вообще любой цхьа выбор, вообще любой цхьа выбор муха йийр ю. Вообще цхьаннах тешаш ма ца хуьлу иштта тӀаккха. Он в любое время может нарушить клятву, обещание. Вообще цхьаннах тешаш йиш ма яц тӀаккха, вообще никакой. Вообще вариант яц тӀаккха тешаш. Это моё слово, я его дал, я его обратно взял бы. Дукха дац, ребят. Да, вот ты сейчас с кем-то договорился, там, хӀара дийр ду, машен оьцур ю, хӀара дийр ю, эмкал оьцур ю, юхкар ю, эццала оьцур ю. Давай кхана вовшах кхета, короче. И там всё, что угодно может произойти. Я хозяин своего слова, ну. Вообще, абсолютно, вообще, уж вовшах вообще лела, муха лела, социальное общение, вовшах йохка, эцар, кхидерг, вообще цхьаннах тешаш йиш ма яц. Ну, и дуй хӀунда бууш бу, Альберт, эццул пайда боцуш хилча, вообще-то. А, вообще, дуй хӀун ду вообще цунах, вообще цхьа, как они вообще живут, как они вообще общаются. Вообще никому нельзя верить. Вообще никому. И ду хьуна, да, цо бу. И букъ цара дӀаберзош яц, цаьргара раз капьё хьа ца эцча, цара долу хӀума дац, цара букъ хьаберзош яц, сразу галдолуш ду цара долу хӀума, уьш бу-кх. А вообще, как можно даже Аллаху верить, если он, этот, как бы, говорит, если, иштта. Вы грязными своими мозгами вы не догоните. Не, я имею в виду, вообще Корану тоже верить нельзя, потому что ты же не знаешь, хӀун аьлла, муха аьлла. Может, он написал, что-то сказал, а потом сказал, что я ошибся. Да, просто так, а юкъвасен дукха, да, я хуй сматса. Массо нарушить дан мегаш хилча, и дуй хӀун дан бууш бу, и хӀунда юкъ баьккхина бу, оцу там чего святого, и къарба йиш хилча. Да, смысл яц дуй баарна, цхьа хӀума вообще ничего, но ноль там вообще. Бусулба стаг дуй баа ваьлча, дац, и цунах тешам боций хаа ду хьуна, Альберт, сразу, да? Полный хаос юкъ, допустим, в такой стране, где вот это вот приняли как вот, мегаш ду аьлла. Всё, в этой стране вообще полный хаос, всё. Всё, что хотят, делают, каждый, что хочет, делает. И цхьа практика ю-кх даже в судах по шариату, та, иштта, Коран тӀе куьг дуьллий, иштта, короче, клянусь этим, что я не убивал или убивал, или чё-то там, короче. И тӀелоцу цара, короче, так, как это тоже ненадёжно это. Аржайл, хӀинца дуьйцуш нах, и хьалха алар, и хьалха аьлча лет 15 назад хилла ду, 20, может. Цхьа хӀума дуьйцуш, хӀума деш нах делахь, и бусулба вац хьажа везаш хӀума, бусулба валахь теша мегар ду алар, но хӀокхахь наоборот ма ду, и дуй биъ къарба мегаш хилча, тӀаккха вообще пал ма бу. Наоборот, хӀинца нохчо вац хьажа, къонах вац хьажа везаш, деш да вац хьажа веза ала дезар ма ду хӀинца и дуй баа, дуй биъча тоьа бохуш ду, дуй къарба мегаш хилча, вообще пал ма бу, хӀинца тӀаккха гал ма дели и гӀуллакх. Эцу Ахьмад-Хьаьжас бохуш ца хезна хьуна, дац, и хӀун ду хаа, нохчий хӀума доцург хилла боху, дӀадуьйш боху бохуш. Ткъа царна хууш ма дуй, цундела оцу молланаш иштта атта лелош ма дуй. Цо олу дика гӀо ладу, Аллахь, нохчашна хӀун ду хаьа, хӀума доцург хилла бохуш, дуьйцуш бу, дӀалела. Эцу до вай правительство юкъ, до типа правительство. Да, президент, да. Цара демократия ещен, бо, я шариат, если какому из этих вариантов верить? Видео и юьйцаннига и цо и олуш хӀума доцург ду, хӀун ду боху. Йо, халиф гайта, йо, да, и кала дуа. Халиф чуа вуйо? Видео гина, олушна, и ца гина сон бада. И юху ила, и Ахмад Хьажи, адамо, и нохчашна ду хаьа. Подряд дуьйцуш бу, олу цо, дуа, и меттиг ила, халдала. Кхуьнан ота алари цара. И хьадис лахо, нисана Египте тӀера чу ваьжна боху, и цу говран тӀера, цу говро чу ца кхоьссина боху. Просто чу ваьжна куьг лазийна хилла цу декъана. Это Рияза дац иза. Раваил баян ду иза. Раваил баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийца меттиг доццо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биъар конституци ларъеш аьлла дуй биъ хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаьахь, масала, дуьйцуш бу, ши хӀума доцу ма лера. ХӀунда аьлча вайна дуй дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, я кхузткъа лера дӀагӀур долуш хӀума. Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаьахь, масала, дуьйцуш бу, ши хӀума доцу ма лера дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Юха ша хӀун аьлла хӀинца, дӀадерзош ву. ХӀун ду хаьахь, масала, дуьйцуш бу, ши хӀума доцу ма лера дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу. Борз, хезина хьуна? Хезира суна, хезира. Да, есть микрофон. Или А есть микрофон. Это, алло. Это. В библиотеке имени Бузара Айдамирова прошёл Ахьа, цет, халат, гӀорт. Дуьйцуш нах дуй баа, эр къе дуй баа, цхьа лазар, цхьа зулам, цхьа къаьхьа хир ду бо, дийцар хӀокху. Иштта вай Ӏехийна-кх, Борз, Ӏехийна-кх вай, иштта дац, хӀетте. Къуръан чу дохуш нах хьалатта веза, карахь ламаз доцуш мегар дац, куьг гайта мегар дац боху, лакха хила деза, цӀонга лакха доцу, цхьана лекха баьрччехь хила деза, хьаладаьккхина бохуш. Дела, Дела, халбар явна. Вала, Ӏадбош лелош дац, хьуна дац, массо а Ӏуьргахь лелош ду. Вай чӀогӀа цӀандина дийрина тхе. Дашу вала бехк велаш. Ара ца Ӏарби йоза йичи Дела, кхийра а хийла хьала йош, и кехаташ дӀасакхийсина зо, хийла гина, и арабский дешнаш то тӀехь бохуш, хьагулдеш, дагу деза бохуш, мегар дац, там, ара мегар дац, хийла йийлина и хӀума. Туалетный бумагаш ду-кх церан, тӀехь долуш дац, туалеташ чохь кхочуш Ӏарбой дуй. Настольная книга мусульманина олу цара. Иштта дӀасакхийсина лелош ю Коран. И ца хатталаш, и молланаш бац бегги, и беш болу, и царна хууш дац, и пайда боцу, и хьадисаш, и хӀумаш ша цара Ӏама ца дина те, я царна ца Ӏамийна те, оццул пайда боцуш пайхамарш, и ша оццул боьха хӀумаш хилла те, хууш ца хилла те царна? Адаге хууш хилла царна просто. Билггал де гучудаьлча, дӀахьулдина кхидӀа дӀа шайн гӀуллакх деш дӀалелаш бу. Борз, хьайн стресс ма е, стресс ма е. Валлахь, сайна и эца, со Саудовский Аравия вахана, оццул хӀума сайна Ӏамийнехь, Делахь вацара со, хьан юха а веза дӀагӀур ма вара, и ма хезнехь, Делан ма ледара хӀума ду аьлла. Цуьнан бепиг ма дуй, хьан дуьйцу, ва муха дуьллур ду? Йо, болх бан ма безий цуьнан, болх. Нахана пал буьйцу, кӀур буьйцу, тӀаьхьа шен нахе кхаба а кхобуьйтуш, Ӏаш бу-кх дуьйцу. Нохчийчохь хӀума дийца ма ца дуьйцу, иштта хӀумаш бан эхь ма дай, хӀокху Россехь хӀума буьйцу хьуна, и цхьацца луьйцу, и пайхамар лаьцна, чу ца витар, Ӏайшас ара а ваьлла, шен по нужде ваханчу хенахь, юха неӀ дӀачӀагӀхилла бохуш, тхо эцу маьждигехь эцу хӀокху Россехь эхь хеташ, ма бехвеш веш. Сой волуш санна эхь хеташ, со вуьйцу, со ма вай, и бахьана долуш гӀаттал. Насмерть вур ву бохуш, настроенный волуш, Ӏийна ву всю жизнь. ХӀорш бу, чу ца витар Ӏайшас, чу ца витар, юха неӀ дӀаелла, неӀ дӀаелла бохуш. Юха тӀаккха дӀаелла неӀ, хьо эцу чохь хьоьцарна Карим ву аьлла бохуш. Шайца вац цхьа Карим, мила ву аьлла, неӀ дӀаелла дуьйцур ду хьуна аьлла. Со юха чу ваьлча, Карим ма каждый адамийн чохь иблис ду бах, и ду хьуна хьоьцарниг, короче, дагадаийта аьлла. Юха дӀавижира бохуш. И цхьа унижать веш хабарш дийцара цара. И царна ца хетара те унижение и хӀума ца. Ойла ма йо ас сразу хӀокхул массо а ма цундела кхоьллина долу. Вара дерриг хӀума цундела кхоьллина ду бохуш, варе латта, варе стигал бохуш. Аса кхоьллина хӀокхул, эцу пайда боцу цхьа зудчо чу ца вуьту бохуш, и хабарш муха дуьйцу, иштта ойла еш вара сан нах. И дин дац, оцу Ӏарбойх тера ду. Ша ма-дарра, аса юха тӀаккха олий дац, хьо аренца, цхьа дуккха Ӏарбой болчу хьо кхаьчча дац. И цаьрга дӀахьаьжча, церан кварталш ю Францехь, уьш бен Ӏаш йоцуш. ДӀахьаьжча дац, иза Къуръан тӀера аяташ дуй, и ша ма-дарра хьайн бӀаьргаш долу дӀахӀутту. ХӀинца кхин хийцабелла бац хьуна ас. Цхьа Делан къинхетамца и Ӏарбий, и доьшуш хьайна Казанехь, Ульяновскера, эццахь доьшуш вара со исламский. Эццахь вара цхьа Ӏарбий, и дагахь Къуръан хууш вара. И гина суна кхин Ӏарбиш царна, цхьа гергарло, цхьа хьо лулахь, кхулахь Ӏийна вац. Дика ду уьш ца гина. Эцу хенахь гина хӀума кхин галдаьлла дара. Уьш оцу седьмой векера кхин гена бевлла бац хьуна хӀинца. Иштта шен вовшийн и. Ахь дӀахаьттинарг любойниг ахь цара хьалаьцча дац, цуьнан, ахь зуда ялош верг, ахь зуда ялош, мила ю ахь ялош верг аьлча, кузин, шича ялош ву-кх, ша верг, любойниг вуй, любой ахь хьалаьццарг. Зуда ялийна ша, шича ялийна ву-кх цара. А хӀинца и хӀокху Россехь вина волчунех тӀе 27 шо долуш охьавеана ву, кхин Советский Союз долуш. И хӀинца хӀокху дукха дерг, хӀокху дукха хан яьккхина цо. И хӀокху гӀазкхаша олу, вот как хорошо вас воспитал ваш отец. Ца олу цара, ваш ислам вас воспитал, ца олу, вай ваши чеченцы, у вас такой традиции красивые. Вот так. Вот так бы воспитать бы своих детей бохуш хийла хӀокху гӀазкхаша, боьха хӀумаш ю бохуш гӀазкхаша олу. А кхечара, хӀун ю, кхин сан одноклассник гӀазкхи ю бац, деваш, сан бусалба дин, ну, бакъ бу бусалба дин чӀогӀа цаьрга лелош, и хӀума дуьйцуш, и Ӏарбий хӀумаш дуьйцуш нах дела, цо бан дела, и цу Ӏарбий хӀумаш хӀунда дуьйцу те аша? Кхин дийца шорта хӀума, шайн нохчийн хӀумаш ма ду хаза хӀума, и Ӏарбий поднимать хӀунда бо аша бахара цо. Вай, и мел йолу роликаш, и нохчий воккха стаг чу ваьлча, цхьа ролик ю соьгӀан, томуса язйина ю. ХӀунда аьлча умма уважает своих старых мусульмане боху, язъеш ю, тӀехӀоттийна йоккха яздина дуй. И ша долу хӀумаш дац, и потихоньку дӀахьуш ду-кх цара шайн дагахь дуй. Бусулба динехь, бусулба динехь ма дац, вообще чу ваьлча шайга хьалагӀатта везаш дуй. А нахана ца хаьа дукха болчарна. Тхо и зимманаш дуьйна да, и воккха стаг баккхий нах чу баьхча хьалагӀиттар и хӀума Ӏамийна ма дай тхо. Ну, наг нохчий бу иштта тхо доцуш. И хийла гӀазкхий чу веъча, цхьа баккхий нах хьалагӀуьттуш, уьш цецбовлар, шу хьала хӀунда дуьту бах. Тхо и марзделла ду тхо, и боккханиг чу веъча. Цецбовлар уьш, шайн дац и хӀумаш бохуш, хӀинца церан да дацара. Вай нохчийн хӀума чӀогӀа ду, суна и и Делах тешар, и Ӏамал яр дац, и любой къома, и цхьа тешар хӀуманна юкъа, и хьала сужуд де, хьала куьйгаш хьала бе цхьа деха, эцу юкъа и шайн Ӏадаташ, шайн и хӀума со кхечу вац, шайн цхьа луъу хӀума дац, шайн дегӀан луъу хӀумаш ду, это язйина. Борз, маьрша вогӀийла. Но, и дуьйцучу нах, зуда ялийча хӀун ала деза, хӀун олу молло, и хӀума да дарий эца, гагине лаьаллий шуьга? Никах, никах сделал бохуш, иштта и хабарш дийцар. Но ас дукха ца дийшира цхьа нохчий волуш цигахь, и 2000-х годах со и нохчий бахьана долуш, цхьаьна вадош, вукхахь вадош, кхоьруш вара суна цхьа, и Делан некъ, Делан некъ аьлча, и АллахӀ массо а дерг бакъдерг дина хилча, со кхин цхьа нохчий вара цигахь, тхойшинна по 15 лет яра эцайна. Тхойшинна водитель лелош вара цара, медресе кхийчахьа воккхуш, сехьа воккхуш, нохчий вуй хиъна, цхьа бандиташ Ӏамош санна. Иштта цхьа сингаттаме долуш, массо а дага а ца до, цхьа сагатдеш, араваьлча паспорт хоьцу, вукхахь ваьлча паспорт хоьцу, цхьа иштта цхьа дӀадаьлла, баш дага а ца до. Ӏамадеш дам дара Къуръан, и цхьа цумаш Ӏамон дора цигахь. Шайна проблема хиларна кхоьруш бара уьш, тхойшиъ ши нохчи вара, тхан дас кхин цхьа Ӏабдулла боху, цхьа Рембо, цхьа белорус а веана, бераш деша дезал цига ваханера, вахийтинера. Иштта цхьа шо ца кхоччуш дийшира цигахь арабский, иштта цумаш. Проблема яра, нохчий волуш проблема хилар кхин баш. Оццул дешшал хӀума цхьа сайн цӀа сагатлуш маста язац бара цигахь кхидӀа деша. ХӀокхеран цхьа Сауди баханчара дац, хьайоӀаш бусалба гӀап олий, иш ю тӀаккха, иш английский маттара, французский, дуккха меттанашкахь ю-кх уьш, дуй, итальянский, массо а меттан. Эс тӀехь шейх Саид ибн Али ибн Фахьи аль-Катани аьлла ву. ТӀаккха цо боху дона, зуда ялийчий, я говр эцчий, лиамкал эцчий, вай пайхамар аьлла боху дац, Делера салават-салам хуьлда цунна, аьлла боху цо. Аша нагахь санна говр эцчо, амкал эцчо, зуда ялийначо ца доӀа ду деш. Со и гагина ваьхьа цецваьлла ву, аса белхагӀа дац. Зуда ялийчо боху, я говр, я амкал эцчо деш долу доӀа. ТӀаккха цигахь кхин хӀумма а дац, цигахь иза цуьнан гӀонах ларве ахь, цуьнан долу бертик де ахь бохуш, и вай перевод дича бахьа сан. Иштта цхьа доӀа деш хилла-кх цара, оказывается, эмкал эцчий, говр эцчий, зуда ялийчий, и гагина цецваьлла ву со. Аса хьадис тӀехь, Къуръан тӀехь хӀун боху те цунах лаьцна, хаьий цхьанне? Ткъа хӀокху тӀехь дерг хьадис тӀера ду, Къуръан тӀера ду тӀехь долу хӀумаш. Къуръан тӀе аяташ ду хӀокху тӀехь дац. Ткъа иштта зорба тӀе хадо боху тӀаккха. ХӀара вай пайхамар аьлла боху дац иштта. Зуда ялийчо, говр эцчо, эмкал эцчо хӀара доӀа дойла аьлла. Цуьнан гӀонах ларве а, цуьнан дика ло а сон бохуш, и хӀумаш бан дац, перевод дича кхин цхьа хӀума а дац. Иштта яздина-кх цара, зудчо цига йиллина-кх цара, говрана, эмкална юккъе. Ца барис. И мовлид цхьа, мовлид доьшуш, и цхьа перевода доьшуш, и мовлид. Цхьа суьйлича чу бара, отец, и цхьа мовлид юм чӀогӀа ма доьший йогӀар. Къаьхьа де деш, и ца деш, всё, хана доху санна. Аса доьшу цара царна за компания. И мовлид доьшу, перевод хаьий шуна бара, цхьа грамм мел бац бара цо. О, ба, и постоянно и доьшуш мел болуш, аса ба, и муха лелийна. ХӀун хӀума дац, цхьа мел бац, ладеза, цхьа, ма нохчийн маттахь деша мегаш дац, но хьан кхечу маттахь деша нормально дона бац. Зуда ялийнарг вац, цига хьо юкъахь молла а вац. Хьо юкъахь хӀун боху, Дала беркат дойла хьуна боху. ТӀаккха вукхо олу, Дала беркат хьуна а дойла. Дала диканна тӀехь, къинхетамна тӀехь цхьаьна тохийла ши шиъ боху. Всё. Ай, юкъахь молла вац, да, зуда ялийначо деш долу доӀа ду. Иштта боху зуда ялийначо деш долу доӀа, всё. ХӀокхахь вац, юкъахь молла дуй. Вай цӀахь молла хуьлу-кх юкъа олий. И хӀунда волу ца хаьа суна. Цхьамма шен йоӀ цхьаьнга йохуьйту, вукху наха и йоӀ церан ялайо, массарна а хаьаш дуй. ТӀаккха нахала доккху, дечо ловзар деш, ца дечо молла доьшуш, хьанехара йоӀ ялийний, иштта хӀара цуьнан дика дӀадерзош дуй олий. Иза юкъа хучу хӀу юкъахь да дац-кх дуй. ХӀара до ца олу крепость мусульманина гӀазкхийн маттара. Иштта хӀума ю-кх хӀара бусалба стеган разный меттигашка йогӀу, любой маьждиг чохь хуьлу-кх уьш, английский маттара, ас проверка йинчунна, дерриге дукха деш, цхьатерра цхьаьна догӀуш ду уьш, цхьаьна ца догӀуш дерг суна гина дац, цхьаьна догӀуш гина. До со хӀинццехь 217 страница тӀе кхаьчнера, йоьшуш, йоьшуш дац, 217 страница. Цигахь тӀаккха зуда ялийначо, я говр эцчо, я амкар эцчо деш долу доӀа аьлла. Ткъа зуда оьцуш хуьлуш, юкъа яьлла санна кхоккху. Велес.